Mitä Twitteriä vielä. Streami on päällä. No niin, meikä juoksee grillille, enköhän kerkeä takas. Kauhea jono kumminkin. Jep. No niin, heti alkoi tapahtua jotain tuossa ruudulla. Just vilahti, kun viittasi. Miksi se live? Tapahdu mitään. Refresh. No niin. Kato, soipa hyvä ajatus. Nyt kun tää vaan lagaa. Oh my god. Meni keikko mukaan. Ja tästä tolleen noin. Heti vois lukea sitten, kun tää alkaa. Tulee vielä enemmän spoilereita. Se heittää sen predictionin kanssa tässä välissä. Mitäs me veikataan? Resi 4 tuli jo, otas. Final Fantasy 7 Remake Part 2. Aika unlikely, mutta ehkä. Vai semmonen vaan tylsä, että tuleeko mitään yllättävää? Niin. Tuleeko mitään todella yllättävää? Kyllä mä nyt haluaisin uskoa, että jotain tulee, jos tää 3 tuntia kestää kuitenkin. Vähempi tulla. I could be gaming. No, mä pystyn pistämään 10 prediction. Mä uhraan mun vittu yöunet tähän, niin saa vittu luva olla jotain hyvää. Pistän tänne yhden vitun vaihtoehdon vielä, mikä on kyllä. BB Remastered. Ai uusi Animal Crossing DLC. Big Brother Remastered. Jep. Mä otan sen Bloodborne, ettei kukaan mene sekaisin. No, isolla. Eikö Big Brother remake, mutta siinä on kaikki on noita pelihahmoja vaan. No, prediction, no, tässä on nyt 10 minuuttia, niin pistää 10 minuuttia ajastimeen. No, jos on toi... se nyt siistiä katsella livenä, kun Sonic ja Mario on saunassa. Juttelemassa pahaa Ja sitten se muuttuu siihen yhteen tiettyyn giffiin. Voi ei! Nyt kun se pizza kerkeesti tulla, kato kun mä haen sitä pizzaa, sit se tuo sen, niin siinä välissä tulee sellainen 10 sekunnin aikana vaan Bloodborne Remastered, ja se vaan gaan sen jälkeen. Tulee takaisin, niin kaikki on vaan hypeä. Mitä missä se? Jep. Et mit. Hype Train level 5. Terve Ropsu. Miten menee? Onko sulla odotuksia? Mulla on aina odotus tällä hetkellä toi pizza. Vittu missä se on? Kohta saatana soita sinne, missä vitussa se mun pizza. Give pizza now. Milloin mä pistin sen vitun tilauksen menemään, näkeekö sen täältä jostain? Mä oon sähköpostista. Koska siinä oli se oletettu. Tässä lukee niinku, että in 60 min. No kohta on 60 min mennyt. Yleensä ne on tullut sellainen kuin ehkä 10 minuuttia, ne on tullut tuossa oven taakse, nyt taas kestää. Jep. Se on aina kato, kun teet jotain. Pitäis tulla nopeasti. Sori, meillä oli pizzat loppu. Terve Janne. Pizza menee. Kelpaako Pepsi? Onko Jannella mitään odotuksia tältä? Ei oikein aina mitään odotan God of War Ragnarok, koska poikaista odottaa sitä, jos tulee tänä vuonna, niin hommaa se syttäväkseen. No niin, joo. God of Warista pitäisi kohta varmaan tulla se release date, kun se tänä vuonna pitäisi julkaista. Ainakin viimeisin traileri, mikä sitten näkyy, niin oli se, että niinku se release date on vielä tämä vuosi. Ja ne sanoo, että ne ei aio sitä enää siirtää. Eiköhän se tässä... Ei vaan tiedä sitä päivää, milloin se tulee.
motellessa. Sieltä ilmoitettiin Last of Us 1 remake. Ja jo ilmoitettiin, että se on confirmed, että se voi olla tulla tässä näin. No, Bloodborne olisi ihan nice. En tiedä, tuleeko se tässä vai tuleeko se sellaisen PC Gaming Shows, jos sieltä tulisi. Mä en tiedä, kuinka nopeasti ne ilmoittaisi Elden Ringin DLC. Vasta julkaistiin aika kovalla tahilla kyllä. Resi 8 ei vielä tullut sitä DLCtä. Kuukausipäivässä, mikä on ensi maanantaina Elden Ringin poikaistunut, kun siitä on puhunut. Hysys ei kerrota. Elden Ring. Igor. E-girl. Ei Olkaa. Ootko sanonut Olkaa kertaakaan vielä? Ei. Ei oikeastaan mitään hypeä mihinkään tulevia pelejä tällä hetkellä. Ei God of War. No copyright musa. Onneksi tää pitäisi olla cleared, ainakin mulla pitäisi olla cleared, kun mulla on se Jeff Killing permissioni. Kaikki huutaa Clemmiä, niinku Warframe Clem. Kyllä. Clementine from Walking Dead. Se mulla tuli. Wow! No wow. Et sit viittinyt eka ottaa sitä mikkiä niinku pois mutelta ja sitten ottaa mute pois diskasta. Aha, tää meni offline, what the fuck. Se oli siinä. Kiitos kun katsoitte. Käännös. No niin. Joo, kiitos. Se oli siinä. Kiitos kaikille. Mä oon Ei, kyllä kun aika näin yllättynyt peleistä, mitä ne ilmoitti. No. Mm. Refresh. Pizza tuli. No niin, No niin, Let's go. sen takia noin kävi, niin tässä on nyt kontakti häikkää vieläkin. Vaikka se rätiskää, niin sit se ei oo siltikään päällä toi mikki. No niin. Hieno. Me taas muuten mä syön chipseen. Oi. Mitä sipsejä? Rantsi. Ranch. The countdown eli. Mitä vittu, ultistriimaa kans? Mä näen tästä sun. Häh? Ultis näköjään kans striima. Joo, se näkyy tuolla. Miksi tää ei liiku tää kuin juttu? Tää Frozen. Toista Platina Elden Ringissä. No niin, joo, nice. Cool. On kyllä helvetin hyvä peli. Pitäisi mielellä itekin toisen Platina siitä. Mä oon PS4-versio. Lähtee chatti vittuun. Tästä full screeni. Ja vaan nyi. Niinku tolleen just.
Tuo tää pätkii. Hyvin tässä on tehty pizza vittu. Heti kun tää koskento pohja vaan repee. Vittu. Pohja vaan. No mistä tilattiin? Teikseltä vai? Joo, Dennis. Miten Dennis voi tehdä meille näin? Se on huono pizza, siinä on ihan... Sit se on niinku... Tää alkaa oikein Tää on just hauskaa. paras, mikä vittu? Pikaruoka any percent back. Nonni. Mut pizza ei Mutta saa olla missä niin Mikko? Pizza ei saa olla niin rasvainen, että se menee pahvista läpi. Ei tää mun mielestä niin paha oo. Tää Dennis. Ei se oo paha. Hyviä ne on. Sähkölasku tuli tänään. Oliko kova setti? Oliko bangeri? Ai. Oliko 3 tonnia? 200 €. Se on aina paha, kun tulee. Eikä tulee sähkösiirto, sitten tulee sähkölasku ja... Se sähkölaskuhan itsessään ei oo paha, mutta se sähkösiirto on se ongelma. 16 €. Tänään Silks on copium! Ja Bloodborne. Ja mulla on vieläkin toi jouluvitun copiumin näköjään päällä. Bloodborne 2 by Hideo Kojima. Vitsi, Mikko tulee kiire kohta, apua. 2 minuuttia. Pitäisikö laittaa sille viesti, että vittu juoksi? Mikko menee paskalle, Mikko menee suihkuun, Mikko tekee nuudeleja tunniksi. Ja... Käy lounarilla nopeasti siinä. No maistus kyllä kalja itsellekin helvetti sentään. Alkaa heti janottaa, kun joku toinen juo. No ärsyttävää, kun joku toinen juo, niin sun pitää taistella omia niinku... Aiste vastaan. Minuutti aikoo. Aloittaako bangerilla vai tuleeko taas joku vitun NBA-tähti laulamaan siellä lavalla? The Rock antaa sivusilmää vaan. Vittu, mua ei sound effect. Se on hyvä. Silloin hyvä banger aloitus. Bro. Oi, no niin. Onks kaikilla mun ruudunjaku auki? Joo. Voiko Kyllä sitä vain. naurettu tänään, että FF15 Noctis Shrine, kun molempien lempipeli ikinä. Tehdään Aani Shrinea ja... Tää luin väärin. Voiko sinä hestata? Saako siitä luut? Ja vitun musiikki tässä. Kuulostaa ihan Parasite musiikilta. Mä join eilen kun kaljat vitun tyhjäksi. Hei, no niin, let's go! Noniin. Find offensive. Voi ei. Wee. Jaressa confirmed. Murgavas. It's him. Mitä vittua, et No niin, heti tekkii vittu. Joo. Vittu, tuleeko toi jäljestä tää kuva? No se vähän menee desynkkiin, kun toi vitun lagaa toi striimi. Nyt se jäätyy kokonaan. Jeesus. Jeff, homma valokuitu. Be joined by special developer guests, and yes, have a few surprises along the way too. Now, what I love about this show. Jeesus, kohta mun oikeesti laskee se niinku 720p:ksi. Whether you play on Xbox, PC, PlayStation, Switch, or mobile, we'll have games for you. It doesn't matter your platform of choice. We're all here to come together as one community that simply loves the art of amazing video. Great Jos nyt stuff. vähän toimis paremmin. Let's get started. Toimii No niin, paremmin nyt, heti. no niin, heti 30 toimii. years ago, Capcom Street Fighter Street Fighter. and ever since, this legendary Japanese fighting game series has continued to evolve. Street Fighter 6 is coming in 2023, and right now, we're excited to officially confirm a character coming to the game and show you the exclusive first gameplay footage. Enjoy. You won't know what hit you. Let me have some fun. No kuile. Let's Tulee get varmaan this takaisin. mission started. Siinähän se. Mun mielestä toi näkyy niissä liikeissä kanssa. Mikä ihme toi parta? Uusi juttu.
Kaikki on vitun midlife crisis man tässä ne. Vitun soldier. Teitä kuussa. I've got you in my sights. Mikko taas missaa kaikki hypeimmät täällä. Niinpä. Mulla käy vitun kuuma tauro. Parveketteessa auki, kun on parvekeremontti. Koska, onko se siitä vieläkään tietty, koska se pitäisi taas kautta olla valmis? Syyskuussa. Niin myöhään. Eka piti olla elokuussa. Noniin. Niin back. Noniin. Onko tullut jotain hienoa jo? Street Fighter 6, Guile. Bloodborne 2, Elden Ring 2. Guilelle tuli facial parata. Facial parta. Facial. Mitä muita partoja? It's all about code. All right. Next, it's time for a brand new game announcement here at Summer Game Fest. Mutta sehän sanoi, että ne on... This out. Mitä Focus on tehnyt? Is it Batman? Onks tää Frostpunk? Tai no Perfect Darkin. Siitä on kerrottu jo kyllä. CM-led recon squad. Our mission was to enter the Tantalus base, locate the comsat relay, and bring it back online. We found the relay, but there was a problem. Get that door closed now, Private. Vai onks tää se vitun... Mikä vittu sen pelin nimi oli? Eikö ei se... Niin näyttää. Ja Alien. Joo, siis tää on joku alieni. Joo, toi Smart Gunit on yhdellä, joo. This ain't good. Tää ei oo hyvä. What we found was a new kind of evil. Colonial Marines 2. This wasn't human. No niin. It's him. Titular Alien. Mä saan vipat, että kaksi pelaajatiimiä vastakkain alieneita siellä seassa. Toiset pelaa noilla Blue Dudeilla ja sitten alienit hengaa välissä. It's not after me, it's after you. Pistit ovenkin. But I know when I close my eyes, I still see it. Now everyone's dead. Good. And someone needs to know. Aliens Dark Descent. And it's trash! Isometrinen. No niin. Tää kestää puoleen yhden asti apinamies. 3 tuntia. Ja niinku... That was Aliens Dark Descent, and it's coming in 2023 to console and PC. Hype oli korkea, mutta sitten kun No game ei nyt silleen korkea, mutta vittu sinne meni. muistuttaa yhtä Steamin peli, joku Alien, mä en muista mikä se oli. Valven peli. Moottorilla tehty. Niin Aliens varmaan. Aliens varmaan, sitä se muistutti. Nyt kun tuossa näkyy tuo gameplay. Joo, siis tuli itselläkin mieleen. World premiere. Yeah, baby. Tän se Callisto Protocol kuin kuullut taas. Joo, ja nyt se kai näyttää ihan niinku raw gameplay, vihdoinkin. Missä morsa? Take a look outside. Did you know that they call Callisto the dead moon? Dead. Just like you would have been if I hadn't
fished you out of that wreck. So whatever you're holding on to right there, that's your old life. You gotta let that go. Ja maanantaina taas on se Capcom-juttu. Life is entirely Samuel Hayden sieltä. I'm just trying to give you a chance at rebirth. Tää näyttää niin hyvältä. I just love that last part. Gives me chills every time. Nice. Dead Space stomppi siellä. Ja nähtävästi yhtä ilkeät kuolinanimaatiot myöskin, tai ellei jopa pahempia. Welcome to your new home. Nyt tästä voi alkaa olla jo hype. December, nice. Oliko toi infos tiedossa jo toi release date? En oo varma. Toi tuli kuitenkin silloin State of That's Play. right. We know what you wanted to see. And joining me now, Glenn Schofield, Striking Distance. Glenn, first of all, congratulations. This game looks absolutely incredible. And I got to say, the fact that you have built this team, this studio, new IP, shipping this December, all blows me away. So congratulations. Yeah, thanks, man. Thanks for having us. I really do appreciate it, Jeff. And you know, for a second, just give me a second. I want to thank you for all you've done for the game industry all these years, man. I think I've known you like 16, 17 years now. And you've been an ambassador. You've amplified new games, new studios, and I just wanted to thank you. I really do appreciate it. Thank you. It's not about me, it's about you guys. Yeah, I know, but I appreciate that. Thank you so much. And yeah, No niin it's joo, so fun to do these sinä, shows and to show ennen kuin sä näytti this sen game, gameplayn, niin people sä saw sanoit, the että Glenn trailer, but what I'm Schofield niin so on, se on excited Dead today Space-sarjan is that you just co-creator. brought a raw gameplay sequence. This game is in development and people are going to be blown away, I think, when they see it. But tell us a bit about what are we going to see today? yeah, we got a couple minutes of, like you said, like raw gameplay. It's two segments in the first half of the game. One is a med bay, another one is a power station, and you're going to see some new enemies, some brutality, some just about everything. We're showcasing a new weapon called the Grip. Okay. It's like a gravity gun, but it picks up the enemies and it shoves them into giant fans. It rips them apart. It's great. Vähän tulee viiveellä toi puhe, And mutta then check out the Ei toi mulla, ehkä se on se ruudunjakosta. Se välillä pätkii. Äijä vähän tökkii tossa. Ja nyt se vähän mullakin tökkii kyllä tossa, että se on ihan striimistä. Jeff ei töki, toi äijä tökkii. Se niinku se lagaa irru. Se on hologrammina tossa vieressä, niin se on tullut. Thank you very much. Well, Glenn, I got to say, again, you know, what you guys are shipping this year, this looks like a world-class next-gen game. Mitenköhän toi Callisto Protocol tulee käyttämään sitä PS5:n tärinää? Se pystyisi tekemään tosi siistejä juttuja sillä. Nyt tulee vähän gameplaytää. Toi on jo heti mahtavaa, että siinä on toi hoodie-juttu samalla, että sulla ei leiju tuossa ruudulla mitään, vaan se on tuossa hahmossa itsessään. Näyttää joltain Arkham-viholliselta saatana, kun se on tuolla vitun paidaton vitun Hornset host. Yep. God, he's dead. Are you okay, man? Nyt tsekata pulssi.
Oi hitto. Big guy. Dead Spaces ei ollutkaan tommoista dodge-liikettä. Ragdolli vähän pukas. Toi stomppi näyttää sopivan vihaselta. Kallisto credits. You can buy these with real money. Tässä on tää Last of Us vitun tekniikka, että jos sä meet lähelle seinään, niin se niinku nojaa, koskee siihen. Mikä vitun Crisis Armori nyt on? Holy fuck. Joku lentää täällä tuulettimeen. Mä ihan varma. Ihan varmana. Nehän mainosteli sitä jo. Mikä saatanan mikä se on se? Se on Bullsquid. Bullsquid. Se on bulldog. Bulldogit sylkee myrkkyä. Toi Gore näyttää tosi hyvältä, ja miten noi viholliset reagoi siihen. Ainoa mikä näyttää vähän skuffed on toi, kun se nappaa sen niinku otteeseen ton vihollisen. Se on vähän hassun näkö. Pystyis ottaa tuolla Graviticanilla noitten tuon projektille kiinni. Aha. Oh shit! Oh! Au! Niin. Okei. Elikkä sä voit yhtä lailla kuolla niihin ympäristöjuttuihin itsekin. Me ollaan jossain Journeyssä. This October, Call of Duty Modern Warfare 2 arrives. Infinity Ward is once again returning to its roots for a modern-day action game, and today we're about to show you the world premiere of its gameplay with a Jos ei oo One Man Army, Close Danger, Danger Close Pro ja vittu Commando Pro, niin ihan paskapeli. The head of Call of Duty. Tässä on Call of Dutyn pää. Katsokaa. Hi everyone. In 2019, Modern Warfare changed everything. And on October 28th, we usher in a new era of Call of Duty with the launch of Modern Warfare 2. We are back, we are bigger, and we are bringing the entire team. Price, Gaz, Soap, Alejandro, and of course, Ghost. Alejandro. Soapkin on tosta. Eihän se ollut siinä... Ei ollut, se ei ollut siinä uusimmassa. Siinä lopussa näkyy sen nimi mun mielestä. Oil rigs, cargo ships, and staggering odds are just the beginning. Here is Modern Warfare 2. Let's go. I will now buy your game. Tulee tosta Oirik-jutusta mieleen, mutta se sukellettiin kyllä sinne. Joo, siinä alussa ne sukeltiin jo. Toivottavasti nyt jokainen kenttä kuitenkaan ei tiedä, että se on vaan vanha idea uusittuna. Vähän favelaa ja... Tossa on Soap. Miksi toi Alejandro ei nyt yhtään soita kelloja mulle? Niin, kuka vitun Alejandro? Mä tiedän. Ja uuden karakterin. MV3 vai? En mä muista, että se olisi ollut siinä MV19. Meinasin päästä korvamadosta irti. Soi vaan Lady Gagaa päässä. Ja mulle tuli heti mieleen. Hoette koko ajan sitä. Pelataanko tässä Soapilla vai? Joo, mun mielestä se meni Soapin perspektiivi. Alkaa nyt näkymään peleissä tää, että niitä ei tehdä enää PS4 sitten. Tai no tää varmaan kyllä tulee vielä, ne haluaa maksimoida myynnit, mutta oikeesti ollaan niinku opittu käyttää sitä parempaa grafiikatekniikkaa. Ja siinä on Intel. Ottais jo. Mitä hittoa? Ei ollut perus MV2 Breach, että sä räjäytät tulee slow motion, sä vaan unaat kaikki siinä välissä. Tuo alue näytti ihan tutut sit originaali. Korppiukko sanoi, että Alejandro taisi olla se asedilleri, joka myi Makaroville ne No Russians käytetyt aseet. Jos en muista ihan väärin. Ikoninen siis. Joo, iconic. Miksi se on tuolla nyt mukana? Niin, se ei makes no sense. Oho. Unohtiko Alejandro kypärän himaa vai mitä piru? Soapilla sama juttu.
Onks tuo Alejandro muuta AK by the way? Ghost, we're moving to the main deck. Uh, What's your status? Roger that. Ei oo Aku. Tai siluetista ainakin päätelen ei. Onko se spoilannut ne molotovit sitten? Mikä toi ase on, mitä toi käyttää? Onko se vektori vai? Joo, vektori. No niin, otti se molotovin. Thanks soap. Fali. Tai skaari. No taas missile launch. Tosin nää saattaa olla taas tämmösiä semifiktiivisiä pyssyjä niinku MV19, että ne ei tarvi maksaa lisenssejä. Et ne voi vähän muokata sitä niiden ulkonäköä, ja sit niiden nimi on justiinsa joku Dingen Dangel. Sun läppäys on Delan tohon naatti. Tulee se perus death screeni, missä näkee niinku, että if you see this indicator, move out. Grenades can kill, don't get them. Tulee viisaita sanoja. You can throw them back. Kyllä biisi on. Oho. Joo, hyvä. Toi ruumit ei mene toistensa läpi, ne voi kasaantua tuolla. Tarkovissa tekee sellaisen kasan taas kävestä. Jep. Skarihan, joo, tää on skari, mutta tää on taas joku modattu. Että se ei oo yksi yhteen joku normaali skari. Toi on tärkeä näköinen boksi, se on niin kerrottu. It's the nukes. Siellä on nuke, kato nyt. Ei ollutkaan. Mitä vittua? It's a fucking bomb. On that damn ship. Actual, we got a problem. Missile is armed. Controls are somewhere on the ship. You have your orders, son. Stop that launch. Onko se Shepard, joka tuolla puhuu? Ehkä. Shepardhan mainittiin kyllä tossa MV19. Niin, mainittiin. Sitä mä mietin, että onko se tuolla. Käytä tää lentää, tää vitun vene. No niin. Good moment! Yeah! Insane goodie moment. Let's have ourselves a gunfight. Missile controls are on the bridge. Have to stop the launch. Myös tosi kiva, että ne nyt premieraata niinku kunnolta single playeria, kun jossain vaiheessa se kodi nopeasti mietti silleen, että ei tarvitaanko meidän singleä, ei varmaan, mutta hyvä, että nää niinku tuo nää kunnon singlet takaisin. On ollut silleen takaisin jo jonkin aikaa, mutta ette varmaan mitä meinaa. Ei oo näytetty multiplayeri. En mä usko, että se tulee samalla aikaa MV2 se multiplayeri, niinku se vanha MV2. Ja varmaan sama kuin toi vitun Modern Warfare. Niin, tuosta 1000 vitun Battle Passia tohon Warzoneen. Jep. Mä oon aika lailla pelannut singlen takia näitä viime vuosina. Nyt kun ne ilmoittais tän mukana, kato tässä näin, että tulee tuon niinku MV2 Remastered multiplayeri, niin oh my god. Vittu olisi hyvä. Se olisi hienoa kyllä, mutta mä veikkaan, että ne ei tee sitä ihan vaan sen takia, että ne niinku ajaisi ihmisiä pois sitten näistä muista. Ja jakaisi sitä niinku pelikansaa liikaa. Pelaajakuntaa. Kantaa oikein sinne. Robo melkein dead. Wow. Oh. Cool. Scripted moment. Good moment. If you see this icon, it's a certified COD moment. Tässä pitää tietää, että Bondi-peleissä oli Bond moment.
Joo. Niin muuten oli jo. Hei, tuleeko nyt sellainen generic bridge? Oho. Lähettiinkin muualle. No, hankintahan se menee. Ehkä. Vähän se on. Tulee ostettua. That's what we're talking about. And joining us now, up from Long Beach, Johanna. That's what it's all about. How's everything? Great. Great to have you with us, and also Jeff from Infinity Ward. So we saw the first gameplay. Thanks for that extended sequence. Looks incredible. Jeff, tell us a bit about that mission. Where is that set in the game? What are we seeing there? Absolutely. So, first of all, we're really excited to welcome back Captain John Price and Gaz Garrick. You know, they're not actually in what we just saw today, but they're returning members from 141, and then the other Voin uskoa, että live-streameissä on chatti aika liekeissä nyt. Franchise that we're reimagining are Simon Ghost Riley. Näit sä ton äijän sukunimi? John McTavish. Mikä se on? Niggas. Mikä? Sen sukunimi on Niggas. First, Negus. Graves and Mexican Special Forces. Resident Slave Rack nukkuu. He's a character we're really excited about. He's a guy who's super capable and a guy. Tämä on se meemi, että siis Negus, kun se laustaa Niggas, niin se on kuningas. It's king. I got a shout out to IW. You know, this was a tremendous collaboration across all of the different. Se on just tuoreessa. Saw everybody coming together. Some really motivated devs here. Joo. And Steamissa on ollut. The wind and the animations and the awesome sound design, and of course our new water tech, which is actually pushing the boat in different directions. New water tech. Ennen se oli Fish AI. Se oli sulla Call of the Ghostin aika. Nyt on water tech. Joo, Mikko vaan pudottelee M-pommia live-lähetyksessä. Ja bännit. I'm so excited that we get to show it off today. Leikitään tulella. Johanna, tell us a bit about Call of Duty overall. Modern Warfare 2, obviously, you know, we're so excited that it's back this year, but you've got lots going on across Call of Duty. What can we expect from you guys this year? Yeah, we first of all, thanks for having us here. We're just so excited for October 28th. It's such a big moment, not just for Modern Warfare 2 and everything that Jeff and the team at Infinity Ward have built, but tykkään, kun puhutaan tästä paskaa koko ajan, lopuksi joostoon menee. Paskaa, ei ole puhuttu paskaa. Näyttää hyvältä mun mielestä. Näyttää ihan samalta kuin ennenkin, en mä nyt tiedä, ne olisi silleen hype. Niin mä niinku, että oh my god! Mutta vaan kiva nähdä, että okei, tää voi olla jopa ihan vörtti, koska kodit menee kuitenkin ostoon, mutta tää voi olla semmonen keissi, että se on vielä ihan jees. Tuntuu ihan hyvältä ostossa. Niin. Ruutupäivänä tehdään suomalaiselta, joo. And again, I think the collaboration's just been incredible. Everybody's so excited for Task Force 141. Warzone coming to mobile as well for players on the go. Juli vastasi Turvolle tuohon. Kyllä, ja kun tulee jotain ötökkä kautta Souls-pelejä, karjutaan kuin mieslapset. We got to ask a little bit about Warzone 2. Oh, yeah. Showing gameplay here on this, but can you näkyy Undead. Yeah. A bit of a tease maybe in the trailer yesterday? Yeah, when we're seeing that. Zombie! Zombie! Ötökkä kautta Souls-pelejä. Ötökkä peli. That's us. Bugs Life. Bugsnaxin elämä. Ötökän elämää Unreal Engine 5:lla. Count me in. Hire this man. Olen jo ostanut. Sit se on vaan se ötökän elämän flick vaan juoksee jollakin vitun nurmipellolla vaan se on hire. Se on sellainen Sonic Frontiers. Yep. Thanks, Johanna and Jeff. All right, well, we've got lots more Summer Game Fest still to go, and now it's time to announce a classic PC gaming franchise is coming back with a sequel over 30 years after its first release. I loved this game when I was growing up, so I'm honored to share this very first. Mikä? Blood? Voi vittu Bloodi muuten. Mieti, jos olisi Blood. Ei oo. Ei voi olla. Microids. My hemorrhoids. Kato, se on toi... Onks tää Ei Broken Sword, vaan mikä hitto tää on? Mä tiedän tän. Joo, kielinen kanssa. Joo. Ei Broken Sword vittu, eikä... Mikä? Tää ei sano mitään. Joku Dark. Another Planet, joku tommonen paska. Ei. Another World. Joo, taisi olla. Niin siis sitä peliä mä
En tarkoittanut. The fight. Mä yritin sanoa sen, Ja mutta Another sanoin vahingossa World. Broken Sword. Ja Oho oli, Another World. Mario kubeja tulla. Another World alkaa siitä, kun sä semmonen karhuotus jahtaa sua. Mikä? Ja... Flashback? Flashback. Niin, Jaa, tämä. okei. Tätä nimeä mä en ollenkaan nyt muistanut. Tää ei sano mitään. Tuli ihan takautuvasti nyt mieleen toi nimi. Niin, siis aluksi mä yritin etsiä sitä Another Worldin nimeä, mutta sitten kun mä näin ne puuoksat siinä, niin mä en enää muistanut ton vitun Flashbackin nimeä. Tuossa Flashbackista tuli uudelleen julkaisu niinku 4 vuotta sitten. Meillä oli GameStopissa sitä, kukaan ei ikinä ostanut sitä. Another Worldissa oli se äijä T-paidassa, tossa oli äijä takissa. Ihan eri juttu. World Premiere. On, no. The hell is this? Pitäisikö näköinen mun mielestä? No nyt on Inspect-animaatio aseella. Mitä se oikein tekee tuolla? Se on, kato, odottelee. Niin. Pyörittelee sitä. Tämä mun mielestä on nähty aikaisemmin, en muista mikä tän nimi taas on. What the fuck? Joku Witchfire, joku tommonen. Ehkä. Lähellä ainakin. Mä en muista yhtään miten. Stalker 2. Joo, Stalker vähän muuttui. Vermintaili. Tuossa revolverissa. Warhammer kaikki läpi. Taruudelle tulee vain Dark Souls 4. Joo. Vähän muu. On kyllä niin munattoman kuuloiset aseet tässä. On kyllä. Mut tulee mieleen näistä aseista tulee mieleen tuo Bullets per Minute. Niin, ne on vaan tommosia outoja sekamelskoja. Saa vittu, tää on Crash Vitoinen, kato, tossa on toi kristalli. Get me the crystals, Crash! Witch style. Mä sanoin. Ja Witch Fire. Oh fuck, mä sain dropin epic. Wishlist now. No, I won't. Haha. Fuck you. En wishlista vaan ostan. Epic Game Store in the trash. Epic. Not Okay, epic. next up comes an ambitious new game from a new independent studio in Europe. Mä luulen, että Jeff sanoi, että hei, tää tulee sit vaan ilmoitettuja pelejä. Ei vaan, mutta suurin osaksi varmaan. Nyt on joku eurooppalainen indie game. Officer Taylor, Medlog 29. Today, I can't believe what I saw. Onko Troy Baker? Kuulosti Troilta. Solace, everything okay in there? Silas. Oh my god, it's Dead Space. Kallista Tuli protokolla. Soma mieleen. Se tuli vaan tulee, hei, tuu tänne, hei. Joinki. Something is going on here. Okei, Nicole. Okei. Port Sol. On se Troy Solis. Baker. Ja kato, Se on se Julia Troy. Brown, Roger Clark ja Troy. Troy. Okei, no se on joku Space jotain. That's something brand new and look Troy on tuossa who it lavalla. is. Ah, Troy kato. and Roger in person. Guys, this is so fun. The fact that you're working on a game This together. guys, this is so What a fucked. cool welcome to the show. Good to be here. What the fuck are you doing here? Who are your characters in this game? Who are you? Well, I get to play a character named vittu se. Wyatt. Taylor is a medical officer who's stationed at this base, Fort Solace. And it's the epicenter of this mystery that we'll discover and uncover as we go through the game. And of course, my character will be at times in opposition with Roger's character. The battle we've been waiting to see. Every once in a yeah. Oh man,
We can't wait. Eikö toi Arthur Morganin ääni näyttele tää Roger This Cole? looks awesome, man. It's so great to be here. Thanks for having us. It's so great that you're in another game. I mean, it's feel like this is your first game since Red Dead 10. One of the first Want some major jelly ones beans? for a while, and I play a character by the name of Jack Leary. He's a maintenance engineer on a remote Martian mine. Dutch! His Kuuluu job is toi to vittu make sure that Arthuri sieltä välillä. Niin kuuluu kyllä. Graveyard shift. The graveyard shift meaning Mars and Tuosta olevan Earth. hei sun tuberkuloosi on kadonnut. Yeah, ate some jelly beans. Not a simple call away. I gotta ask. I think a lot of people will see this thing and they'll probably wonder. You know, it's a new team, right? Independent studio in Europe that's making this, but with huge production values. I'm curious, like, how did you? Ei ole varmaan kauhean halpoja ääninäyttelijöitä kyllä Troia I will vittu. say that 2020 to me was the most Tosin, impactful year for games. siis tää kuulostaa siltä, että noi on jopa siis ihan ohjaamisasemassa, vai että noi ei ole ainoastaan näyttelijöinä. But also the way this industry functioned. But it was also brand new consoles. We had more tools that were being made available that were leveling the playing field between like the AAA studios and the indie studios or the AAA studios. And so, just like anybody else, we got reached out, James Tinsdale, with this brand new studio. Hauska, kun katsoo tuota Troita ja kuvittaa, että toi on Joel. Sitten miettii sitä, miten se puhuu Joelina, niin miten erilainen se on, mutta se on silti tunnistettava. We want this to feel, it's a tight thriller. We want it to feel like Dead Space meets Ocelot MGS5. And I was like, sign me up. I'm into that. Ja siis Troin paras roolihan on Silent Hill Book of Memoriesissa se päähenkilö. Brand new energy, and of course, I get to work with one of the best of the business. And my summer camp. The privilege of getting to see this guy and watch him in action. I love to work, and I love the challenges and all the new innovations that this medium provides to performers. We can't wait to show you what we've been working on. I think it's going to knock I guess I've seen some of the behind the scenes and the performance capture, Unreal Engine 5. I mean, it looks absolutely phenomenal. Eikä näitä tarina voi olla aika hemmetin hyvä, tai niinku performanssit ainakin. The verbs are always important, so we're going to let the game speak for itself. We'll be showing you more later on, but this is a game where you as the player, you're going to be exploring, you're going to be discovering. Like we said, it's a very tight thriller. So you're moving very fast-paced through this world. There'll be multiple locations, multiple ways for you to traverse, which we're excited to show you about. And then the narrative is a huge element to this. They didn't waste any resources on the performance for sure. I got to tell one quick story, if I can. It was one of our favorite moments. There is a lot of action in this game, and that was at the forefront of this. And to speak to the performance capture aspect, we brought in an incredible, I got to give him a shout out to Nathaniel, our stunt coordinator, who walked us through and really approached this in a completely different way than anything I've ever done before. And he says, I want to know the story of this fight. And so Roger and I sat down, we said, these are who our characters are. And he goes, give me 1 hour and I will come back to you with the story of this fight. And after an hour, he comes to us and he goes, it was like a recovery program. It was 12 steps. And he walked us through this incredible fight. And about halfway through, I started tuning him out. And I was like, hey, man, I just want to let you know, I've got no ego about this, but I can do a lot of things, but I can't do this. And he grabbed me by my shoulders and he says, oh, you can, you will, and it's going to be glorious. And we did. And we it's did. Like a dance. You can, you will, or I will kill your family. We're excited. Big stunts. I mean, this is so cool to see. I have See them an hostage, independent you know. studio doing this, teaming up with you guys. We can't Niinku, ota tunti. No niin, mulla on sun perhe pantti. All right, appreciate it very much, guys. All right, well, next up, keeping Sä on the aiot space nyt theme, tehdä it's just time mitä for mä the sanon. world premiere, Oh, a very exciting pois. new game, which will feature a musical score by industry legend Sen Arthur Morgan kävelee. Oho, This one hei. is gonna grab you. Mick We're Gordon. so honored to debut it. Joku Mick Gordon OST game. I will now buy your game. Ja sama mistä on kyse, niin. Kallista Protocol taas. Silent Hill. Chris. Joo, Silent Hill missä Mick Gordonin OST. Severi. Saa taas se... Ei varmaan. PT? Outlast Trials. Moon's Haunted. Heitetään vaan nimiä, kyllä se joku osuu. Ja Aliens. Pierre. Oi. Dead Space. Wow. Hyssäpeli. Muistan jonkun, mutta... Eiku niin, onks tää se... Eiku...
saatana. Voiko siistin näköinen muuten. Trapperi, mäkin Joo, katsoin siis sen. toi on cool. Routine. Ja kauhun. Sen piti olla vain rutiini taikasta. Ei, sitä ei tuu pleikkarille. Fuck this game. I will now not buy your game. Doesn't that look great? That was Routine coming to Xbox and PC. It was first announced a decade ago and is now officially back. I can't wait to see more. Now it's time to check in with a very special guest who's been in his fair share of video games, including most recently Fortnite as the foundation. Dwayne Johnson, welcome to Summer Game Fest. How are you? Do the eye. Oh my god! Do the meme. Vetääkö se vitun silmää? Please. Come on. Streaming right now around the world and everybody inside the epic IMAX theaters. Dwayne Johnson here coming at you from my Iron Paradise, the very hot and sweaty and smelly Iron Paradise, powered by, of course, Zoa Energy, the #1 fastest growing energy drink in the game. Oh my god. You guys know me by a lot of nicknames. The Rock, La Roca in Spanish, Uncle Handsome, sexiest man alive, Big Drink Energy. Nice. Tässä tuli. Extra large cheese pizza, especially when I'm delivering, and I deliver them often. You guys also know me as the greatest and most electrifying surprise in gaming that happened. You know me as the Foundation. And I gotta tell you guys, #1, thank you so much for the crazy response of me becoming the Foundation, but also I gotta say that, you know, I've had such a pleasure working with Epic Games and the teams over there, and we cannot wait to show you what we have in store for the future. And speaking of the future, in the future, you will also know me as Black Adam. Black Adam, as millions of you know around the world who know the Black Adam mythology, he is ruthless, he is unstoppable. And for those who don't, I always like to say a quick tutorial is this. Black Adam has the powers of Superman, but the only difference, well, there's a few differences, but one of the biggest differences is Superman's weakness is magic, and Black Adam's, one of his superpowers is magic. So you do the math. October 21st, I cannot wait for you guys to see Black Adam around the world in theaters only. And you guys will finally see the hierarchy of power in the DC universe change. Nyt se rock vittuu sitä ruudulta. Mä mietin, mikä tän pointti taas on. Mainos, iso mainos vaan. Mutta se teki se meemi, niin I'm fine with it. Jep. Se olisi ollut paras, että näkyy, jos se tulee tohon näin, se nostaa sitä kulmakarvaa, se lähtee pois, ei mitään muuta. Jep. Ottaisin mieluummin just Just Dance E3-mainoksia, kun ne väkisin meidän ympättyy julkiksi ja jep, sama. Nyt tulee Epic Traileri ja tää nyt tulee Copyright Strike heti tän jälkeen kanssa. Pierce Brosnan. It's Bond himself. Then I was reborn a god. Morbing. I kneel before no one. You can be the destroyer of Oh my god, se on Skeleton King. or you can be its savior. That's up to you. Behind you! Did he just catch a rocket? He got a rocket. Yes, he did. Mitä vittu näyttää Gamefestillä leffatrailerit? Aina näissä Jeffin on. Että se on tuolla DC-leffa. vitun noissa näissä joku musiikkipunkki. Saatanan Outriders on meillä. Wow, eikö se mukaan kuollut? Toi mikä se on se vitun Game Awards. Siellä kanssa tulee aina. Lisäsisältö pelastaa aina pelit. Tämäkin sellainen peli, niin aina unohtaa julkaistu jo. We're not Destiny, guys. Really?
Tiger drop. Unbreakable, Decisive Strike. Hyvä kun kommentit tänne vaan Resident Sleeperia ja Dead Game. World Slayer. Pre-order, no thanks. En. No thanks, bro. Soon. Joo. Niin Nintendolla ei taida olla oman direkti. Se taas pomppi äänet. Cuphead. Really feeling it. Alright. Alright. Pomppi nyt tää niinku. Fall Guys. No niin just. Tää tulee free to playksi vissiin vai onks tää jo? Jep. Kesken työpäivää. Että voi lähteä tolle, hei! Toi rutiini oli kuulemma ekoja pelejä, mitä tuli Steamin Greenlight siihen ohjelmaan. Ahaa. No man, that's cringe, vaan lähti pois. Jep, based. Siinä oli tarinan based hahmo. Jep. Siis, jättävät työt kesken. Oh my god. Free for all. Tälleen ne vitun zombi niinku maailmanloput alkaa. Porukka vaan muuttuu tolla. Season 1. Fall Guys Season 1, mitä? That was so fun to see Courage and Ray in that Fall Guys piece, and you can play and download Fall Guys for free starting June 21st across all platforms, including. Itse mä muistin silloin, kun toi tuli, niin toi oli iso juttu. Kaikki striimasi Twitchissä sitä. We're going to announce a brand new game and universe Hyviä from a aikoja. new team of legendary developers. Check this out. Legendary Devit. Se on tuttu logo. Suomi. Revontulet. Yeah. Yeah, John Wick. Signal's breaking up. Command, I'll do one last scan. See you soon. Over. Kuolleesti avaruus. Hiton paljon on tullut kaikki tämmöset ihme space shittiin nyt. Ihan kuin ois niinku Atarin uusi tulevaisuus nyt niinku periaatteessa. Hologrammit näyttää mitä on ennen ollut. Mikään ei ole koskaan tehnyt näin ennen. Command, I may be onto something. No Man's Sky oikealla tarinalla. I have it, Command. Repeat, I have it. Mission accomplished. Tomb Raider mut in space. Space Rider. Ja ei kuollut. Jep. Sano vaan Musta toi kilpi on tosi epic. Mikä?
Las Demonicas. Miksei tosta tullut niinku ääniä? Mä mietin kans, miksi tää on vittu niinku no impact vittu missä iskus. Kun gameplay muuttunut, se on sellainen ylhäältä päin kuvattu. Voiko toi mekka-juttu näyttää enemmän Diivan mekiltä? Kato, kun silloin self destructioni tossa vitun sisällä. There's a storm coming. Dude, keksitkö ite tollainen? Stormgate. Hellgate, oh my god. Rekisteröi beta. Miltä se peli näyttää? What the fuck? Ei sitten. Ei mielipidettä. There you have it, Tim. Congratulations. Stormgate is real. We have a name and some details. So first of all, congratulations on this announcement. We're so excited about the return of RTS, brand new franchise. What is Se ei toimi. Stormgate, though? All right, so Kaatui jo. stormgates are portals that open during a massive solar storm that unleash the infernal host on future Earth. Okay. And we saw some hints of some. I mean, you know, you guys coming from Blizzard. Ai, saattaa toimia, mutta Google ei vaan löytänyt sitä vielä. Turva laittaa. Toi logo-reveal näytti sellaista 2010 kodin YouTubettajan introlta. Niin, ja siis toi näyttää niinku miltä tahansa. Niinku älä näe, anna vaimosi nähdä tätä puhelinpeliä. Titleltä. Raid Shadow Legends. I think one thing everyone wants to know about, especially your background pedigree of the team, of, you know, where do you want to push the RTS genre? It's something we've all loved for decades, but so opportunity for a lot of innovation. I know you're going to show us, I think, some hints of where you're going to go image-wise with the actual gameplay made. Joo, toi näytte nettisivuit toimii. Joo, ei. Mäkään päässyt sinne. Absolutely. But the first thing I want to say is there gameplay in this game? Very consciously Absolutely. trying to stay true to what players already love about RTS. Where we're really trying to push the genre and be innovative. First off, approachability. For one thing, we're free to play, but no pay to win, no NFTs, nothing like that. Just to No pay to win, no NFTs. Aika surullinen tilanne, kun pitää editse sanoa, että ei ole NFTitä. NFTtkin tässä on aika surullinen tilanne, kyllä niin on hauska seurata sitä tilannetta. Tuo vanhoilta Blizzardin DVltä. I think we've got some first kind of work in progress images from the game, right? Yeah, these are still very much being worked on, but some shots of actual assets that we're building in Unreal Engine 5. Toi Tim Morton, mikä tuossa puhuu, on ollut tuotanto-ohjaaja StarCraft 2 ja jossain Command & Conquerissa. Ahaa. Eli siellä saattaa olla oikeasti niinku osaavaa sakkia tekemästä. Harvi vaan, että ne Blizzardin animaattorit ei tullut mukana. Thank you so much for giving us your announcement today on Summer Game Fest. Thank you so much for having us here. Really grateful. Awesome. All right, Frost Giant, Stormgate, keep an eye out for it. Now it's time for another indie game announcement that I'm excited to share with you. Highwater. Check this one out. Highwater. No hei, jos ei ne käyttänyt resursseja hirveästi trailerin, niin ehkä ne menee peliin houpiin. Highwater dwellers, Highwater Pirate Radio keeping you in the know with our flow. No se Stranded Deep. Alphaville authorities continue to deny false rumors that Alphaville elites are planning to evacuate to Mars. True or not, Demogorgon Studio. that the world ended on a sunny day. Vähän Raftilt kans. Artstyle. The world is ended and here we have sad music and we have character. Dead civilization. Ylikasvanutta kasvillisuutta. Yeah, we have lots of pink. I love the 80s and Alphaville, damn! Mitä? Alphaville oli kyltti siinä. Yeah, only Alpha here. Modern art. Look, it's fucking artsy! I feel it in my soul! Oh my god! Tää voi olla meidän maailma vuosien päästä. Yeah. Literally me in 20 years. Thank God, it looks like shit. It's water that you drink to come high.
No. What a breathtaking trailer. High Water is Oh, an adventure niin oli. strategy game set in a world ravaged by extreme climate change. Now, speaking of the world around us, the conflict in Ukraine is not far from anyone's mind, and it's impacted the development of games, including Replaced from Sad Cat Studios, a Belarusian studio with devs from Belarus and Ukraine. The team had long hoped to reveal a new trailer here today, but were understandably unable to complete it in time. Guys, I just want to say we're thinking of you and all the developers impacted by the nää conflict. Indie-pelaajat on kyllä lähellä että wishlistillä heilahtaa. All right, our next game is an official. Eihän sitä voi tietää, kun oli Valheimikin, me oltiin ihan looks like shit, mutta sit Valheim oikeesti. Niin siis joo, totta. Ihan tottahan se on, mutta toi niinku traileri oli niin tuommoista tusinaa, että... You need to start running for your life. Check this out. Ned Flanders toi toinen noista. Howly doodly. Picture a city where technology I and love the science 50s. go hand in hand with fun. I want pictures of Spider-Man. My grandfather, Elijah Walton, had a dream to build the city of Tää on maailma, missä kenelläkään ei ole nenää. is now a reality. Mä ite just katsoin samat, missä noitten nenät on. Is Arcadia. Yksi se kuin Sims-peli. Näyttää tältä Ratchet & Clank kaupungilta. Where each and every citizen enjoys a life of luxury and comfort. Ja Metropolis muuttuu viime kerrasta. Niinku tässäkin on tämmönen värikäs niinku perus indie-estetiikka, mutta tää on jo paljon niinku mielenkiintoisemman näköinen. Aikaisempi oli niinku sifu low grafiikoilla. Subject on the run on camera 4025. Interrupt broadcast immediately. Catch him. Ned Flanders. Onko se vaan kun wow. Vankila. Se oli se Final Fantasy 7 alku tossa. Jep. Listen to the me. Trevor, can you hear me? Be careful and don't make a sound. Trevor tyyli joku agentti ja toinen sitten niinku ohjeistaa sitä. No toi näytti ihan siistille. Apparently we've made it to the Wow. beach. Next up is a sequel we've all Mikä toi been nauru waiting oli? for a long time. There's trouble in paradise, and watch out. You don't want to Ape-Escapein ranta. Ape-Escapein ranta. Niin näyttää. much anticipated sequel. Equal. Dead Space. Eikä Dead Space, kun vittu Dying Island 2. Ei. Dying Island. Dailing Nights 2. Ei vittu, oisko oikeesti? Ei varmaan. Mut kun siinä vaan muistat siinä jonka äijä kanssa. Joo. Dead Island 2. Niin, mutta tää on joku piirretty. Eiku. What the fuck? Sims. No joo. Tää näyttää ihan samalta kuin se Dead Islandin alku. Niin näyttää. Sitä myös meinaa. Siis, mut miksi tää... Siis hetkinen, joo, niin näyttää, mutta... Mut ei se ollut näin tämmönen jankin näköinen. Ei. Goat. Ellei Goat Simulator. Goat Simulator. No niin. Joo niin. Baited. En kyllä odota. Ei. No. Täys. Pandemoni. Wilhelm Scream. I love Wilhelm Scream. I will now buy your game twice. Mikä meihin. Hyi vittu paskaa. 4-player survival co-op. 3. Missä 2? Mitä? Missä 2? Missä 2 on? Mä en tiedä. Mä tiedän, tässä on 2 tullut joskus. Sairas vitsi. Aivan sairas vitsi. Now, last year, Marvel and 2K announced Marvel's Midnight Suns. Aivan sairas vitsi. Mä tykkäsin Dead Islandista, tää ei oo reilu. Heroes from the Avengers and X-Men crossover with Mun mielestä Dead Island 2 vaan kuoppas Dying Light. Kun Dying Light julkaistiin, Dead Island 2 vaihtoi studiota pari kertaa ja meni sen jälkeen Dev Helli. Oh shit, nyt tulee mitä? Master of Puppets.
Se on tactical RPG. Miksi mä luulen, että on puhelinpeli? Joo, 2K. It's a phone game. Yep. It's a phone. Venom. I am Venom. Oh no, I will now play again. Ja Master of Puppets ei ihan sovi tähän näin. No, ei ihan kyllä. Koko ottaa mukaan. No, Jauho sanoo, että Firaxis, eikö ne ole Civi-devit? Marvel Civilization-peli. Ja vitun Maleficent. Eiks toi jos sit... Toi on se joku noita-hahmo. Se on kai Suicide Squadissa se joku... Niin se on se, joo. Eikö hei, se on DC. Tää on Marvel. True. Oh, it's Spider-Man. Onks tuolla juuri? Onko se juuri Loventhal? Okei. Onks toi Miles tuon? Yhtäkkiä Avengers. Niin. Jax! Blade. Ghost, okei. Onpas... Ghost Rider. Sitten mennään taas. Storm? Korruptoitun? Dragon. Eiku toi on... Eikö se on se Venom? Jep. Storm on Marvelista. Miten se voi olla? Niinku... No siis tää on Marvel. Eiku mitä vittu? On näköjään. Okei, siis noi... Niinku voi olla hauska, mutta... Kato, Dr. Man. Ei, tulee sehän Xboxille ja Pleikkarillekin. Tosin varmaan siis mä niin kehtaan väittää, että tää on mikromaksuhelvetti, koska 2K. Jep. Se kutsuu se symbiootin. Hetkinen, soittamalla kelloa, ei se voi toimia. No joo, kutsu. Mutta kun eikö se kello aja sen nimenomaan pois? Niin. No niin, nyt on Poke. Jumalauta, tulee pian. Se tulee tässä kuussa. Jumalauta. Voisi ehkä ostakin. DLC. Niin, mutta kato, siellä näkyy PS4. Niin, varmaan jos sä ostat tän niinku Pleikka 4, niin se on tämä koko paketti silloin. Well, I'm so thrilled too that I think Maja Moldenhauer. I've been lucky enough to play this actually on my Steam Deck last week, and you guys gave me a copy. This, I can't. People are not going to be ready for how amazing this looks and the backgrounds and what you guys have done. I feel like you've amped up obviously the gameplay. It's difficult as we would expect, but the visual look, you guys have taken it even to the next level, which I didn't think was possible. Yeah, we absolutely did. I couldn't pinpoint one thing that we're proud of in this because we really honed our craft, took everything to the next level from animation, the backgrounds, the music, gameplay design, and of course our new playable character. Peli tehtiin käsin piirtämällä ja sitten DLC on CG. And even though this is it feels like it's its own game inside of Cuphead in many ways. It is, definitely. Yeah, you just get on the island and there you are off to this Tää on ihan vitu hyvä. Kyllä vois hommat Yeah, it's our biggest island yet. Supersized bosses, lots of secrets to discover. Don't let any rock go unturned. Yes, and lots of challenge ahead. Well, I know you brought. I know you don't want people to necessarily have too much spoiled about the game, but you brought a little something for people. A little something, yeah. It's brand new gameplay footage of one of our new bosses, Mortimer Freeze. It takes place in an icy arena and features some of my personal favorite attacks and transformations. We hope everyone enjoys it. All right, let's check it out. Cuphead, the delicious last course. Next, Smile. Lumiuk. Se on siis niin huikeeta toi animointi oikeesti. Sillähän jo bestin slotti toi spreader-ase tuolla. Kästää jotain vitu bugetteja. Bitch slapped.
Just. Nice. Cool, man. Yep, it's Cuphead. Now, if you want even more Cuphead, and who doesn't, tomorrow we will show you an exclusive look at season 2 of the Cuphead show when I Puhuhan ne Cupheadista, mutta kuka ei kysy ikinä Mugmanista. new show and game announcements. It streams at 10 a.m. Pacific, 1 Se on vähän niinku kaikki puhuu Marioista, mutta kuka kiinnostaa se Luigi. There's more Summer Game Fest all weekend long. Coming up next is the Day of the Devs Indie Showcase with IM8-Bit and Double Fine, then Devolver's marketing countdown. Devolverin meemi-show tulossa. After Geek Week, there is the Epic Game Store Showcase at 11 a.m. Pacific, 2 p.m. Eastern, with news on Rocket League and the Tribeca Game Showcase. And Sunday, don't miss the Xbox and Bethesda. Pitää kyllä katsoa tästä Xboxista. To look at the future of Xbox and Game Pass. Now we have some exciting news for Nintendo Switch and PC fans about Neon White, a game where you play an assassin from hell who slays demons for the chance to ascend to heaven. Jaha. Wow. What the fuck? Lähtiin niinku 0-100 saman tien. Joo. We're called neons. Sinners plucked from hell to do God's Oh my god, dirty Gianni. work. But I'm finding it hard to believe we're in heaven. Taitaa muuten olla Gianni. Mä en tiedä, miltä Gianni kuulostaa normaalisti, niin... On pakko olla Gianni. From Almighty. You think you can win me over by showering me with gifts? Good thinking. Yhtäkkiä Powerpuff Girls. Siis tää niinku näyttää peliltä jo melkein minkä... June 16, eli niinku vittu ihan niinku ensi viikolla melkein. Viikon päästä. Mulla tuli niinku mieleen näitä Suda 51 viboja tosta jo, että tämmönen tosi surrealistinen ihmeellinen. Now it's time for a game made by a single father in Poland. Over the past year, he's brought on some help to bring his vision for a fast-paced action game, Midnight Fight Express, to life. Let's take Muistan kuulleni tästä. Joo, tästä aikaisemmin. Mäkin kuulin sit jostakin niinku Bravler-pelistä. Varmaan just tää itse asiassa, joo. Minkä teki se yksi äijä. Tää näyttää ihan sairaan siitä. Get up again, that whole spiel. Well, it's time, partner. Time to rise up. Rise up, gamers. Joker, baby. Joker. Gamer Joker. Oh shit, haze! It's haze! Had the stink of corruption all over me. You know who put it there? Nah, not him. Me. Well, I ain't wearing it anymore. Tää näyttää ihan sairaan siistille. Etenkin miten toi ympäristö tulee mukaan tohon tappeluun. What? Aha, God of War. Hahmokustomisaatiko ne tehdä jees? Jep. Voitais se maximum edge. Jep. Such a cool game, and I'm happy to announce that a PC demo of this game is going live right now on Uh-huh. Steam, and will be part of the Steam Next Fest. I will now download next your week. link. If you want more playable games to get in the hands of you guys at home, Blacksmith that's one City. way to get out. All right. Clem. Eli nyt chatti on varmaan Clem. All things Warframe. Onko sen tulossa joku Megan, uusi how you hahmo doing? vai? I'm so good, my fellow Canadian. I know. We Joku got vanha hahmo. Joo, pistän demon latautumaan. Instant. how that works out, right? We do well. We have a great connection. We've also done a lot with Warframe over the years, and I know right now anyone watching on Twitch for more than 30 minutes, this show is going to get a special Twitch drop, right? That's right. I already have seen people getting it, so it's very exciting. Mä sain jonkun jutun, mä en tiedä mikä se oli, minkä mä sain droppin. 30 minutes for No, watching. noita Thank you for letting us Warframe take over droppeja. your special events category, but she is there and she is for you if you are properly linked up. Rotea. Warframe, you know, as I said, we've done a lot over the years. You guys have done incredible things with the game, and I know you have TennoCon coming up in July, which is your big kind of event of the year to reveal what's next. What can you tell us?
Well, I can't tell too much, but yeah, July 16th, 2022. It's a digital event again this year. Today, actually, we just launched the digital items for it, so you can get some in-game goodies, some really cool cosmetics, some merch, all that really great stuff went live today. But of course, the reason I'm here is to, kind of debut. We have our Tenno Live during TennoCon, which is our big reveal of the night, and we usually do a little bit of a gameplay, a little bit of a demo, and I think a lot of people can suspect what it might be, but I'm here to kind of confirm what it is that Tenno Live is going to show. And what is that? Can I say it? Yes, I think you can. Okay, you're going to get your first look at the Deviri Paradox. Finally! Finally, I know it's been a couple years, but Deviri Paradox is going to be what Tenno Live is all about, and I'm so happy. The team worked really hard on the teaser you're about to see for it, and I'm just really proud and excited to show it. Awesome. Well, thanks so much for being here on Summer Game Fest. Let's Ja take a look Thanos at tuolla that right takana. now. Malos! My child. My My child. friend. What Dark is Sector? done is done. No Warhammerhan on Dark Sectorista alun perin. New choices await us now. Mitä? Ja. Niin. Niin siis Dark Sector ja War vai mitä? Siis Dark Sector on Warframen tekijältä. Cool. En tiedä, onko referenssinä joitakin niitä aseita, vai onko ne oikeasti sama universumiinkin, mutta... For now, Dual katana. dream I am Millennium. and of who we have become. Jos pelaisin vielä, niin olisin varmaan hype. Elder No Maidens. Just tässä Elder-vitun tyypin näköinen. Next, it's time for a new look at Honkai Star Rail. Onko sama tekijä? Sama tekijä from Genshin Impact studio Hoyoverse across mobile and PC. This studio continues to deliver, and this new trailer reveals for the very first time a new and exotic realm players will be able to explore. Tämä on mun mielestä turn-based. Joo. Onko nähnyt gameplayt? Alinet on niin samanlaisia nykyään kesken. Se on aina tuo tum, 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 tum. Listen. You are in a daze right now. You don't know who you are, why you're here. None of that matters. In the near future, you will encounter many perils. Generic trailer music nyt kyllä, sanoo sen. And embark on unimaginable adventures. Remember what you feel in this moment. As long as you know in your heart where you're heading, you will arrive at the end of the story. Pre-order laaseri. Ostin pelin GameStopista, niin voin one-hittaa kaikki täällä. I have wine to soothe the souls of honored guests. Welcome aboard the Cienjo La Fool. Mitä toi äijä tossa lopussa oli? Oh shit, tää on tää. Jep. Today I'm Banger, excited banger. to introduce you to Zenless Zone Zero, their next major new IP. ZZZ, Resident Sleeper. Blown away by what I've seen so far. It was announced a couple weeks ago, and it has the detail of Genshin Impact with a fast-paced action style. Here is the world premiere of a brand new look at Zenless's notable fucking characters, go. armed enemies, and world of danger. Danger. Love danger. Tässä on tyyliä. Vitsestä saa Smiteen näyttävästi hienon skini.
Sä oot vittu Bob Heossi. Legoshi. Skin. Oh shit. Slash, let's go! Vergil. Ei, siinäkö se oli? Digi vaan kuolaa päästä näkemään niitä statsimenuja, mitä on 15 erilaista. Yhdistelet gierejä ja teet loadout. No. One of my favorite reveals last year was Ruthless. Ruthless vai Turtles? Bootleg Deadpoolia vaan ympärillä. Tai jireneet. wanted to use SGF as a way to reveal one exciting aspect of the game they've been keeping under wraps until now. The NFTs. Voit vaihtaa grafiikan vanhaksi. Joo. We're changing the gaming landscape. Sitten se tulee toi äijä, mikä Casey vai mikä ton nimi oli. Joo. Ja. Casey Jones. Oliks toi Casey Jones hahmo niissä alkuperäisissä vai tuliks tää Casey Jones vaan niissä siinä uudemmassa sarjassa? Niin Aprilhan on aina ollut. Mutta se mikä tuli, se semmonen NS vakavampi Turtles, mikä tuli silloin kun mitä me oltiin 11-12, niin siinä oli toi Casey Jones. En oo pysynyt Lores mukaan. Siinä on kuitenkin toi Aprililla on toi klassinen puku, mutta Casey on sitten taas toisenlainen, se on siinä. Six player. Se on alussa saakka tullut. First appearance on ollut April 1985, että se on varmaan aika kauan. Okei. Mä en sitten vaan koskaan nähnyt niitä vanhoja jaksoja, missä on toi Casey. Olisi ole hauskaa porukalla. Joo. Joo. Oh shit. Fortnite Dancet. Kun ei oo kavereita niin. Jep, tää on vähän paskaa, kun ei oo kavereita. Pelasin jotain Turtles beatemappia PS2:lla. Se oli ihan saitaan hauska. Vittu, tääkin tulee ensi viikolla. What the fuck? Ei oikein kerkeä pelaamaan vaan. Super people. Oh my god, it's chess. I fucking hate chess. Kingdom Hearts, let's go. Mercenaries. Mitä siellä on loppu? Saints Row ei varmaan. En tiedä. Se on vaan Super People. In before APB2. Kauhan on, jos Mercenaries heitetään henkiin, niin syön kyllä pään. Heavy Weapon Sky. Yes. Soldier. Aika uskallista ampua kaverin takaa singoltalla. Eiku se oli Super People. Okei. Mä luulen, että se Super People oli se Devi. Human. Titane. Six. Nyt on muuten Civilization. Ei oo. Ei oo. Humankind oli pelin nimi. Jep. Se sivityylinen varmaan. Sivityylinen mä meinasin. No, ei sit sanonut. Humans. Oumenen joku keksii nukeja voittaa pelin. I know. No. Vai toi on vaan niinku tossa painaa. Varokaa muinainen Egypti keksi ydinpommi. There's more. Voit pelaa suomalaisella. Näin eihän se oo. History.
Wow. Wow. For Honor. For Honor. Trollollo Epic Troll Song. Yeah. How far will you push humankind? Nyt on isoja ihmisiä, kato. Titaneja. Tuollaisen Civilization samanlainen. Ois pelannut kävelysyklä vaan semmonen default dance koko ajan. Juoksee se, että Fortnite. Slaidaan eteenpäin vaan koko ajan. Katso. Oho, seka. Katsokaa vihollisen armeijan lähestyy. Seikantui äsken. Tää on tämä. Tää on tää ihme RPG One Piece-peli. Kun en oo kattonut 900 jaksoa, niin en oikein tiedä mitä me tapahtuu. En mäkään kattonut jaksoa, mä oon lukenut vaan mangaa. Toi hahmo tossa takana on just se mun probleema ton sarjan kanssa. Toi hahmodesign on jotkut niin naurettavan näköisiä. Mä söin vähän riisipuuroa, niin mä oon tämmönen kerrostalon koko äijä. Entä tuolla on enemmän ilmeitä kuin siellä Jump Forcen laffilla. Se on aina se naama norsun vitulla. Mennään Skypea. Eikö se ole Skypea se? Joo. Coup de grace sieltä. Coup de grace, se on vähän extra lunge. Nenääijä. Filled with new encounters. Joku noin puhuu japania, mutta muuten sitten täällä traileri puhuu englantia. And hidden mysteries. Ottakaa gameplay. Kiitos. Oh shit. In an odyssey beyond imagination. One Piece Odyssey. Yksi palanen. Tulee vielä tänä vuonna. But when? Ja delay. Vuonna. Ei kauan jäljellä, puolet meni jo. Soul Hackers. Poggers. I love this game. Jopa piti se viime trailerin musa ihan vitusti muutakin, niin se oli banger. Niin se oliks tää se, missä oli R2 Hold Hands vai? Ei. Ei. Atluksen peli. Joo. It's Shin Megami Tensei, but hacking. Niinku se Digital Devil Survivor vai? Ei kun Soul Hackers. Soul Hackers, okei. Okay. So that's our mission then, save the world. Soul Hackers 2. Elokuussa. Milloin ykkönen tuli? Ikuisuus sitten. Se kuulostaa joltain vitun Coinbaselta tuolta Nerdwallet.
Joku NFT. The Epic Mega Sale is going Epic on Mega right Sale. now. Save up to 75% off top PC titles. Se tuli 97 Pegasus-läkkärässä. Oho, okei. The Mega Sale without the free game Vai vuotta sitten? featuring Manager. Be sure to claim your copy before the sale ends on Mä muistan, kun tää kaatuu PS5. Tune into the Epic Games Store Twitch channel. Eikö se Jere pelannut tätä silloin? Joo. Mä oon platinut tuon 2 tämän niitä. 11 a.m. Pacific. We're taking a look at new announcements and updates from PC titles heading to the store this year and beyond. What? Ois vaan ollut pelkkä what. Joo, What? Mikä vitun utomiki? Joo. Juu. Nuts. Donuts. Kerrat. Siis mä niin toivon, että ne vaan luovuttais, kuoppais ja tappaisit tätä ton kanssa, kun ne yrittää niinku tätä niinku että sä striimaat sen pelin. Ei se ei toimi. Ellei sulla sellainen hypergigan netti. No ei se oo sekään, kun se riittää sen yhden kerran, että sillä DNAn-palvelussa tulee joku pikkuinen vika, niin sen jälkeen se menee ihan solmuun se peli sulle. Sä et myöskään pysty modaamaan niitä mitenkään. Ja voit ehkä jotain visual novellia pelata ilman, että se niinku lagi on ongelma. Monkey Man. Kasserit vaikka 1. On se Classics Collection. Pari peliä. Joku laittoi autotunen tappi. Mario! Joo, hollottu. Testasin GeForce Nowia tossa talvella, se toimii ihan jees. No tää vitun jalkapallomään. Onko ihme, että ne toi tän takas? Siis tästähän oli se peli joskus miljoona vuotta. Kyllä. Score 6/10 osalta sanoo. Voittelut on jo nyt. My name is Carl and I'm a developer on Metal Hellsinger. Bullets per minute. Ei niin oo, nyt on joo, se joo. Feel compelled to move and shoot to the beat, but what if you had to? In metal, Ilmoitettiin aikoja sitten, mutta se nyt vasta on niinku lähestymässä julkaisu. Performances from legendary artists like Serge Tankian from System of a Down. So while headbanging isn't mandatory, we do recommend it. Our demo is live now on Steam, Xbox, and PlayStation platforms, so go check it out. Joo, sanoin, että tosta Mario jalkiksessa luikahti revikat eilen ja oli about 5/10. Se onko tääkin rytmipeli? No, on, se on niinku heavy metallia. Tässähän oli siis lisensoitua musiikkia, se oli niinku System of a Downia ja siinä se olikin. Ainakin sitä niitten laulajia on. Niin. Onko tää niinku ihan samalta tekijöitä? Ei. Eri. Hellsinger on nimi. Joo, demo löytyy Steamista. Lataukseen menee. Ja ainakin on toi kenttä on vähän erilaisempaa, kun se ei oo samassa No kai se on, kun se on eri peli. Tiedän, mut siis niinku... Tää vois olla ehkä parempi kuin se Bullets per minute, niin jo. Ei varmaan ei varmaan roguelike niinku se Bullets per minute. Mistä minä tiedän? Veikkaan. Ei vittu, tää menee kyllä ostoon. Tää näyttää enemmän Doomilta ja Bullets per minuteilta nyt. No estetiikasta mä tikkaan siis ihan hulluna. Ja tosta metallista tossa lauluakin peräti jo tossa touhussa. Joo. Niinku siis se Bullets per Minuteissä mua kyllä niinku aina ne visuaalit niinku vähän silleen vaivas siinä, että mitenkä niin vaan oudon näköinen se oli. Nehän on ne bossitkin on niinku suoraan tosta yhdestä Epic Gamesin pelistä, mikä kuopattiin. Ei oo tehnyt niitä itse. And right now, as I mentioned, a demo has launched on PC, Xbox, and PlayStation for you to play for free. Has finished downloading. Next up, nice. A new game launches tomorrow. The Quarry from Supermassive. No, se Quarry julkaistiin huomenna. Oh, nice. And an all-star cast. It's getting great reviews, and this is one of those binge-worthy teen horror entertainment experiences.
Wow, nyt Jeffi. Itse asiassa mä poikkean pois, mä en halua nähdä tätä. Käyn muualla, I'll be back. Ihan paskalla varmaan. The most important thing in the world. 2K. Oh. No. Your whole family, you know, like every last one of them decided to jump down the bottom of a well, and they're all just hanging on the end of a rope. Avautumiseen noin 11 tuntia. 60 €, kiitos. So you pull on that rope, you just can fall right down to the bottom of the well with the rest of them. And what's the point of that? What? There is a lot more to this than you realize. Like what? Kidnapping, murder, cover-ups. I think the whole Hackett family is in on it. You have no idea what's going on here. Not a goddamn clue. All right, let's do this. Who should I call? 911. You mean 911? Who says 911? Goodbye, cruel world. We gotta get out. I'm gonna enjoy watching you die. Omat hahmomodelit aina. This isn't a ghost story. It's a creature feature. It's really happening and you're all in it. This is gonna get a little messy. Them's the rules, you noob. Tässä onkin Jason Voorhi. Back at the Game Awards, we were proud to reveal Nightingale. Mä muistan yhtään. Joo, sama. Games up in Canada. Now it's time to give you a new look and deeper look at the game, including its innovative realm card system that lets you impact things like the weather pattern, resources, and challenges in this procedural realms. Here is your exclusive new look. Onko sulla huomenna synttärit vai tässä kohta? Pre-alpha flag. Taas niinku pre-alpha vittu. Sanotaan joka kerta, mutta kyllä ja se ei ole pre-alpha valtake oikeesti. Not even sure if Nightingale made it. Tää hyväksee tämmösiä pelejä, mitkä ei kiinnosta. Oh my god, resources, crafting. Mikä käyttää näitä hyväksi, että voi ladata kaikki nää demot. Joo, onnea jaho. If the Onnea portal etukäteen. arch is inactive, you'll need to make realm cards from rare resources. Once you have realm cards, you can activate the portal. Beware though. Foul things lurk in the interrealmic void, waiting to get in. En huono. Be ready with your axe pick. Okei, se kuori taisi mennä jo. Joo. Okei. Siinä saletisti olisi vaan näkynyt jotain kohtauksia, mitä sitten kun sitä pelaa, niin olisi tunnistanut. Spöke. Mitä joitakin vaan screenshotteja on nähnyt, niin se tunnelma näyttää tosi hyvälle siinä. Shadows have offended. Think but this, and all is mended. The Saints are marching in on August 23rd with the reboot of Saints Row that we revealed last year at Gamescom. And today, we're happy to announce the launch of the Boss Factory demo across PC and console, which lets you design and set up your character. And since it's Saints Row, you guys are going to have a lot of fun with this one. Check it out. Guys? You gotta do something to capture people's attention. So what do we build next? Me. Wow. Mä joku tekee Giga Shed. Jep.
Mahdollisimman ruma hahmo. Okay. Noniin, oikein. Seriously, this is perfect. Dinner and a show, baby. Miksei yksikään näistä kustannusta sellainen, missä kaikki vedet flyerit up. Jep. Ok. Hahmo creatori toisin sanoen on odottavissa. Voit mennä meemeille. Next, we've got an Warhammer. exclusive first look at extended gameplay of Warhammer 40k Darktide, Fat Shark's follow-up to the critically acclaimed Vermintide series. Darktide promises intense 4-player co-op action and terrifying enemy hordes to team up against. And it's out on September 13th for PC, on Steam, and exclusively on console on Xbox. Manufacturer HL1736 is heading towards a power systems failure thanks to a bit of heretic sabotage. So you're going to restore the coolant and hopefully save the day. En hirveästi Vermintidea pelannut, mutta oli se ihan hauska, miten me vähän pelasin. En oo koskenut noihin ollenkaan. Se vaan niinku Left 4 Dead, mut ei ihan. Vittu mikä kasa toi yksi. Massive Man. Läjä. Se on Toni Halme pelissä. Okei, nyt mä oikeesti back, missä siis mä mitä? Etpä oikein. Tää on Warhammeria. Vermintide tekijöitä se. Darktide. Okei. Looks kinda cool. Tää on ihan hyviä nää Vermintideit mun mielestä. Tää on tyyliset siis. Joo. Paskaks vaan. Häki. Jep. Hackerman. Jep. That's the first part done. Get to the base of the Matrix bar and put those cryonic rods to work. Ihan vaan teeman takia jotenkin vois ostaa. Joo, siis tykkään tosi paljon miltä tää näyttää, siis ihan visuaalisesti. Plus sitten toi gore näyttää tosi hyvältä. Niin, no joo, tietenkin tohon 40K sijoittuu. Kato, se on Toni Halme. Älä. Bloober team is known for psychological horror games like Blood Medium. Today, they are ready to reveal their latest creation made completely in Unreal Engine 5 for a visceral horror experience. It's return to the world of Layers of Fears. Oh my god, okei. No? Of this. Tässä pääsee koskaan nukkumaan. Someone once said insanity Haluan runs katsoa in tää our koko jutun. family. Puolet mennyt vasta. Room. The best Silent Hill. Pisti vähän lisää ketjuja. Jep. Ei pääse ulos. Layers of Fear oli kyllä paska peli. Siis niinku
niissä on sitä tunnelmaa joo, ja ne voi olla visuaalisesti nättejä, mutta mekin pelattiin silloin yhdeltä istumalta se kakkonen läpi. Ei sitä oikein jäänyt käteen mitään. En mä muista oikein sitä mitään. Ja siis se on nimenomaan sitä semmoista artsifartsia touhua. Mielenkiintoisia visuaaleja. Room Tommy Wiseau Edition. Ainakin kun itse on niin helposti säikyn, niin joo, niin kuin myöskin pelottavia tietyllä tavalla, mutta siinä vaiheessa, kun missään ei ole mitään järkeä, niin siitä myöskin saattaa vähän kadotakin se kauhu, koska sun ei tarvii edes yrittää ymmärtää mitään, mitä sä näet. Koska se on vaan pulloa, se on vaan a psychedelic snake story. Wow. Niinku esim. Nyt jo, tässä on niinku tämmönen symboliikkaa, tulee niinku niin vitusti korvista jo ulos. Hetkinen, toihan oli just siitä... No just mietin kanssa näytti ihan Layers of Fear 2 yksi. Terve Kukko. Layers of Fears. Mikä vitun nimi? Layers of Fears. Nyt on paska nimi. Paskas puhe oli. Tää on se, missä ne lentää ruudun laidasta laitaa yhden iskun takia aina. Joo, siis mä olin... Niinku, ei ollut odotuksia ja ne pettynyt. Mä odotin tältä vähän, mutta mä oon silti super pettynyt tähän. Hello and warm welcome from WB Games Montreal. I'm Fleur Marty. I'm the executive producer on Gotham Knights. On sun syytä. We are thrilled to share more with you on one of our beloved knights, Nightwing. This showcase is the first in our character series, and we're really looking forward to share more with you as we Olisikohan ne onnistunut fiksaamaan sen combat-systeemiä ja poistamaan sen loot-systeemin 2 viikossa? Mitä luulet? Ei. Aika hopium. I had nothing. And then this city became my home. Its people became my family. Gotham gave me everything. It deserves to feel safe. Katsotaan oikein Nightwings. Kaikissa oli vaan se SL perässä. Jep. Gothams. Mut sit se olisi vaan Gotham's Knight. Knights. Layers of Gothams. There's always more to do. And now, it's up to me. Kun Jongjiahan näytti sen yhden videon, missä oli niinku gameplaytä tästä, kun pelataan Red Hoodilla, ja sitten on gameplaytä, kun pelataan Red Hoodilla siinä Arkham Knight DLC:ssä. 2 ihan eri maailmaa. Batman is dead. Batman's fucking dead. Yeah. Tosin niinku, ainoa hyvä puoli tossa on silleen, että koska niinku, ei toi sijoitu siihen Arkham-sarjaan mitenkään, koska Barbara pystyy kävelemään. Batgirl. Niillä on Druckmann Open. Oliko nyt se Last of Us 1 taas? Jep, eiköhän. Tässä on kyllä niinku niin pointless remake, mutta katsotaan nyt. Joo, mulla yhtäkkiä tuli vaan Twitterissä vastaan, niin mä laitoin Todiin saman tien. Mikä homma? Mun isoin huolenaihe vaan tässä remakeista on se, että mitä ne tekee sille tarinalle. Ei mitään. Ostaa uudestaan se paperi.
part 2, which is Wow. Siis hard to believe. Eikö jos on remake, niin ei kai nyt sit tarinaa muuta. No siis kyllä ne voi. Ne voi mennä muuttamaan. Kyllä, esim. Nehän voi, mitenkä Joel puhuu ja kaikki tällaiset niinku tietyt hahmon kehitysjutut, ne on tosi tärkeät sitä tarinaa. Turbo laittaa, että eiköhän nää retkonnaa sen tarinan kakkoselle sopivaksi. No, kun se kakkosen tarina sopii jo ykkösen. It has allowed us to grow as a studio, and now we can take on multiple projects more than we've ever had at the same time. Multiple projects. Okay, very interesting. So, what can Last Sen jälkeen varmaan tulee Last of Us Part 2 remake. Ne voi koko ajan, sitten taas tulee taas remake ykkösestä, ne voi koko ajan luuppaa. Jep. Has evolved due to the team's ambition. Multiplayer. Really wanted to do something beyond what we've ever done before at Naughty Dog, and we felt the way to do it justice is to make it a standalone title. And they've been working on it for the past 2 years. Ambition has grown, and we're not quite ready to fully unveil it, but we're ready to lift the curtain a little toi bit. on hyvä. Give you like an update of where we're at. Okay, well, what can you tell us about this new standalone multiplayer game? Yeah, so we have a concept art that we want to show. Alun perin Last of Us 2 oli tulossa multiplayer, mutta se kuopattiin nähtävästi, ne nyt tekeekin sen erikseen. Last of Us 1 multiplayeri on ihan vitun hyvä. It's got a story. The way we're telling that story is very unique to this game. It's got a brand new cast of characters. It takes place at another place, another part of the United States. It's like a city might be somewhat familiar, some people. I'm sure our fans have already figured it out. And it's really cool. And it's being headed by Vinith Agarwal, Anthony Newman, and Joe Padnatti, all veterans of Uncharted and Last of Us. And you're going to see a lot more of this game come next year. Next year, so I wait till next year to hear more about that. Nice. Okay, well, very exciting. Se on semmoinen multi, mitä voisi alkaa pelaamaankin. That concept art looks incredible. I can't wait to see Naughty Dog storytelling fused with multiplayer live game. It's something special. We can't wait to show it either. Okay, well, that's not all. We also have something that I've been reading about on the internet every day. It feels like up in Calgary, they're filming the Last of Us show for HBO, right? Yeah, kiitos Mikko. For the past year, Good. teamed up with Activision of Chernobyl Why, that's fame very and good. HBO to adapt The Last of Us into a TV show. Se oli vähän niin kuin TV show. And it's pretty incredible. No, It's tää nyt definitely selittää back. tässä, When mutta we're looking at back at Naughty Dog, we can't help but feel emotional because not only is it so good and the quality is so high, it's so authentic to what we've made in the game. I just can't. I couldn't be proud of, like, again, Craig and that whole crew and everybody that's up there. And their last day of filming is tomorrow. So The entire series, last day of filming is tomorrow. Last day of filming is tomorrow. Craig is up there right now, kind of wrapping it all up. So it's pretty close. It's closer than you might think. And you actually got to direct one of the episodes? Yes, I think that really speaks to the kind of collaboration and trust that exists between Naughty Dog and HBO. They invited me to direct one of the episodes. I think we have an image from the episode I actually directed. Ooh, okay. So we could First look. Let's take. So you could see this is a certain museum that players might know from the game. And I really have to talk about Pedro Pascal and Bella Ramsey, and not only directing them, but seeing them do all the other episodes. They've thrown themselves at these roles for a whole year. Niin kertooko se Last of Us-sarja silti niinku Joelin ja Ellien tarina? Näyttää siltä. Mäkin just mietin, että onko tuossa niinku Joel ja... Se on mun mielestä vähän Ellie pointless. Niinku ne vois kertoa sen niinku toisista hahmoista siinä maailmassa. And it really feels like this is going to be something special. And I will say this will be the most authentic video game adaptation yet. Well, I mean, that first image that they put out, it feels like the video game. Everything that I've seen, both public and other stuff, makes it feel sort of super legitimate, as you said, and that's awesome to see Joel and Ellie from the front side now for the first time. So we'll see more of that next year. That's coming as well, right? Serious? You'll hear about it very soon. That's okay. all I'll say right now. All right. Well, Last of Us HBO, very, very exciting. And I hear you actually have a couple actors from the show who are going to join us here. We happen to have a couple actors here that are part of the show. We should bring them up. Okay. Oh. Troy. Oh, what's up, guys? Hello. Surprise. Oh shit! Troy's back again. Hello, I know. Ashley. Good to see you. Good to see you. I'm a little toinen confused. vitsi Ellie I ja thought sit. maybe Ellie enää Bella, but Troy Ashley out here from the game, right? So when Craig and I started working on the show, almost one of our very first meetings, we said Troy and Ashley have to be a part of it. And we're such fans of like the talent and the helping us create Joel and Ellie. We felt like it was so important that they become part of the show, and it has to be more than just like
kind of like a wink to the camera and like a cameo. Okay. These are real roles that we're keeping under wraps for now. But man, I'm bummed that I couldn't be there with you guys when you filmed your stuff. There's been so much It's stuff I feel like so good on the internet. There's so much like talk about what's being filmed, and I think that's you guys have kept a complete secret that you. So you were up there and you filmed your roles by now, obviously. Keeping secrets with this franchise is kind of old hat. Like we've had except for today. Except for the date. Except for the date. It was one of the hardest things for us to do is to not let people know that because we're so proud of it and the work that we did. We worked hard. The crew. I have to say, when I walked out on set. To be met with literally every person that I met on that crew is such a fan of this game, and they all knew what it was that they were working on and committed to working on this project because of their fan Yeah, of so it and their love Chernobyl. for the game. Nice. Was one of the greatest. It was like I was coming home to friends. Yeah, I the attention to detail, the crew was amazing. Bella and Pedro are they're so perfect. Tosi hassu kuulla toi Ellien ääni. Troy kuulostaa erilaiselta Joelilta. Tämä kuulostaa suoraan. It's like the characters coming to life, but it Who the fucker? Who the fucker? so much more than that. I feel like I can't fully explain it, but I am so excited to be a part of it, and just I can't wait to see it. I think it is going to be so good. It's I love the story. I love being a part of I'm this so world. excited about the series and the fact that you guys are going to be in it and undisclosed roles. I'm so fascinated how it's going to sort of bob and weave and you know, are these characters we know from the game that they're playing? New characters? Can you tell us anything? Yes. So sneaky. Whoa. All right. Well, we're so excited. Maybe it's already on Twitter by now. Hey. All right. Well, let's talk about what was on Twitter earlier today. Lots of talk about the idea, or really what's happening is it looks like you guys are remaking the original game, and this is like a ground-up remake. Is that right? That's right. We wanted to give people the definitive version of the first game that wasn't encumbered by any technology. Wanted to find a way to get even closer to our original vision, and we're able to do it on the PS5 and PC. And Kaikki just siinä maailmassa ja gameplay-mekaniikoissa muissa ehdottomasti joo, tuokaa ne moderniksi. Ei vaan koskisi yhtään siihen tarinaan, tai ehkä vaan vähän lisää siihen. Tämä tulee PC:llekin. So why'd you leave Boston? I've been on quite the adventure, little brother. I reckon it's got something to do with that girl. It's got everything to do with that little girl. Hey. You know, Tää on jo tullut. Tää tuli jo helmikuussa. So is that everything you hoped for? can't be any worse out there. Okei, no nää on jo niinku shot for shot, niinku samoja kohtia. Once upon a time, I had somebody that I cared about. And in this world, that's good for one thing. Get you killed. Bill. I can take care of myself. How many close calls have we had? I get into trouble down there. You make every shot count. I got this. Hope you know how to use that thing. I've had some practice. Okei. Truly one of my favorite games. Ainakin mitä tossa oli, näytti tosi hyvältä. Yeah, we hadn't seen that yet. Yeah, you're watching it in real time. Yeah. It's because you did these. I mean, these performances you did a decade ago. Yeah. You didn't go back in. I mean, you used the original performances. Yeah, right? actually, we came up with a process where we could take the original animation that we did for the faces and kind of like retarget it on these new rigs that have a lot more fidelity. And then the animators went back and We're studied. seeing side by sides here just how much it has Yes. changed. That you went and you redid the models and rebuilt everything. Everything was rebuilt from the ground up. Same art director, re-art directed the whole thing from the ground up. But the great thing about Mennään these ainakin faces oikeaan is suuntaan. that they're closer to the original performance. All the animators went and studied those videos and got it closer to what you did on set than we could have achieved before. And that's just like one of the things we could talk about, like this brand new AI, like all the combat is redone.
just the fidelity of everything, 60 frames per second, all the stuff you're getting on the PS5. Again, we wanted to give, knowing because of the show, because they're all Nyt vielä jos se hinta olisi maks 40 €, niin we're golden. Amazing. Well, now you guys get to replay. I mean, when was the last time you guys played the game? Tää on niinku nyt 3. kerta, kun ne tekee I ykkösestä peliä vai? actually played it Ei, se on toinen kerta. just to refresh my memory before. Periaatteessa 3, kun on alkuperäinen ja sitten on remastered ja sitten on... I was just a glutton for punishment, and I went straight from playing Ehkä vielä D-make. part 1 straight into part 2. And so the last time that I played literally would have been 2 years ago, since we're celebrating the anniversary of part 2 coming out. So Kuulemma täyden hinnan be up for another playthrough with this. I can't wait to go back because it was you guys did such an amazing job on that original game, and it's really, when you play it, when you see it in motion, it's really night and day from what it used to be. I imagine that think of The Last of Us 2. Kind of that back in The Last of Us 1. Well, it's the whole all the new animation system, the new AI system, everything we've learned. Että se ykköseen tuot sen ryömimisen, niin sekin on jo iso niinku muutos. Just to give a quick shout out, this project is headed up by Matthew Gallant and Shauna Sky, and you'll hear a lot more about it and see a lot more about it. Se pidättelee jotain. Käsi nyrkissä, niin kuin, että ei hitto, olisi pitänyt käydä vessassa. Look forward to it. Neil, you've talked a lot about games directed by other people. What are you directing? You still making games? Still making games. I haven't given up my day job. It's a little early to talk about it. Maybe if someone in PlayStation wants to leak it, then we can talk about it now. Otherwise, we'll save it. But you do have a new project. Do have a new project, but we'll save it for another Summer Game Fest. Okay. Okay. Well, we'll see. We'll try and save it. All right. Troy, Ashley, Neil, thank you so much for dropping by Summer Game Fest, and I am so excited that The Last of Us is returning, as you said, in September. So thanks, guys. Appreciate it. Thanks, Jeff. Awesome. All right, well, that is going to do it. Thanks to Naughty Dog and PlayStation for that very special look at The Last of Us and the entire franchise and where things are going. Very, very excited about that. All right, Summer Game Fest continues over the next few days. Coming up right now on this very stream is Day of the Devs with I Am 8-Bit and Double Fine, including an exclusive look at the planet of Lana. And then Day of the Devs oli nyt niinku India-ilmoituksia, eikö se ollut? Jeff, on sauko. Jeff! Jeff, no! Along with the Epic Games Store Showcase. Siihen jäi vaan pokkaamaan. Se on vaan pokkas. Bethesda Game Showcase. You can stream them all Oliko muka siinä? at summergamefest.com. As for me, I'll see you... Tää yritti refressaa, kun saatana tää jääty. Meinasi just mennä nukkumaan. Onni. Hyvin loppu. Se piti kestää niinku, no, ehkä se loppu on sitten sitä... Come on! Meinasi tulla F-pommi. Come on! Toimi! Ei. Haloo? Broke. Finally, I'm excited to No niin. I'm final shit. June 2023 as a digital and in-person event to bring the gaming community together. Thanks for being a part of Summer Game Fest. Nyt jo Remember, netissä there are more events and announcements to come. nettiuutisia, että The Last of Us Part 1, an expensive remake. Se ei kestänytkään 3 tuntia sitten. Loppu on varmaan se Day of the Dead. Mutta se taitaa olla just niinku täynnä haastatteluja ja tällaista. Onks New Blood sattumoisin siellä TV:ssä? Ei, mitään idea. Ei ole Day of the Devs. What? You don't know what Day of the Devs is? Day of the Devs is the greatest and definitely the oldest independent games festival that exists. It was started over 10 years ago by Double Fine Productions and I Am 8-Bit to celebrate the best independent games out there and bring them to you, the fans. We want to bring developers and players together to get together, play games, and have a great time. It used to be a physical event only in San Francisco, but now it has gone digital so the whole world can enjoy it. And we're really excited this year to be part of Summer Game Fest. So sit back, relax, put on your party hats. This thing? I'm supposed to put this on? That's right, everybody, put on your party hats. Everybody. Everybody. That's right. Huumorihan Looks tulee. good. Now we're cooking. Yep. Put on your party hat and enjoy Day of the Devs. We got a new one today. This is from a good friend Michael Frey and Rafael Munoz. Previously, Michael made a game called Kids with Playables that we published at Double Fine Presents, and this is his new one. It's about the limited time we have on Earth told through the life of a fly. This is called Time Flies. World premiere.
everyone. My name is Michael. Ja vitun hevonen Mikähän tuolla. tuolla takana? You might know my work from... Outus. Toi tämä peli. I co-founded a company called Playbles where we made a game called Kids. But today we're going to talk about this guy in my upcoming project that is a collaboration with Raphael Munot, who is the principal programmer. Table managementti on aika kova tuolla. We're collaborating on is called Time Flies. Traagista. Yeah. Se oli. Time flies is Good guy. the time is yellowed. In Switzerland, where I'm right now, we have a life expectancy of maybe 84 years. In the US, Niinku it's kenttiä about kaikki. 77 years. So you have a little bit less time to achieve the things you want in your life. Aika menee loppuun, niin lätkäseeksi joku sitä tällä... Mikä vittu onkaan? Kärpäslätkällä. Ei, se tukkuuks. No niin. The things you can achieve are nicely prepared on a bucket list. This is a very small part of that bucket list. So these are the things you can do in the world. Eihän sikatus musiikista. Aha. Secrets. Mä kärpäsen tänne kerään mun kolikot pois mun kattovalosta. Get rich. Nice. Achievementteja. Kyllä. Tästä speedrun-peli. Oh shit. Se aika pysähtys. Banana. Overgrowth. Mä läski kärpänen. Miksi toi aika pysähtyy? Onko se vaan se, että sä voit kuolla silloin, kun aika on stoppi? Go. The game is coming to PlayStation, Shit. Nintendo Switch, PC and Mac sometime next year. Please visit timeflies.buzz where you can sign up for the Tosi hauskalle. so you Ostan 150 € Collector's Edition. or you find a Oliko oikea kärpänen mukana? Oikea kuollut kärpänen. On niinku semmosia pelejä, että olen niinku kissa nyt. Tää on niinku ihan uutta, niin olen niinku kärpänen. Just be fly. Se on kuitenkin ihan horror show, kun sieltä ilmestyy joku ihminen jahtamaan sun. Jep. Tämä on epäironisesti melkein parempi kuin kaikki tuolla itse Game Festillä. On toi kärpänen. Tämä on ainakin yllättävää. New title from Sweden-based Wishfully Studios and published by Thunderful Publishing. The gameplay is reminiscent of dark side-scrollers like Inside and Little Nightmares. No joo, metsi menee kyllä nukkumaan. Tää menee tämmöiseksi. Who are these? Öitä! What do they want with Lana's sister and her world? And what other secrets are there to uncover in this beautiful, boundless environment? Hello, my name is Adam Stjernljus and I'm the creative director at Wishfully. We're a small indie game studio in Sweden making Planet of Lana. Ei kun, tästähän on näkynyt aikaisemmin. Mä muistan, että oli toi Funny Creature. Joo, mä muistan koska. In our game you play a young girl called Lana, who is forced out on a mission to save her sister that has been taken away by an invading robot army. Holy shit, se on ihmeperheessä yksi. Early on in the game, Lana meets the mystical creature Mui. You quickly develop a strong bond and friendship to Mui, and she proves to be both intelligent and loyal. Based animal. Ja tuon symbiootti tuolla. Being her own personality, Mui also has things that she's afraid of.
Ei ole Small krokotiileita kärmet. and agile also has its advantages. For example, being able to reach places that you can't. Ihan ton pikkuotuksen takia voisin ostaa tän. I like that one creature. She also has Funny- this special funny little ability she can use to control some of the strange creatures of this planet. Yo, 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 yo. Thanks, I'm out. Joo, luules mikä Edge of Darkness vai mikä se peli on, sieltä tulee joku hirviö syö sut saman tien. Heart of Darkness. Through deep and cold caves. Kato, sieltä tulee hyi vittu. Unraveling long forgotten En halukaan enää mysteries ostaa. that all lead to your destined future. Tota kuuta on ammuttu pari kertaa snipulla. Vittu kun räjähtää. Planet of Lana is really a labor of love, and we're very excited here at Wishfully to bring Labor of love, lol. is a truly unique adventure. And beyond the companion-based puzzle This game is truly a and lol. art style, Oh. Toi Rom äsken. experience an engaging story with twists and turns that hopefully will stay with you long after the credits have rolled. Planet of Lana is coming to Xbox and PC this year, and you can wishlist right now at Steam or sign up at our newsletter at planetoflana.com. This next title from Two Star Games is quite literally an on-the-rails shooter. You and your little yellow train Ei, tää on se hämisjuttu just. Choo Charlie. Niin se ihan aikoo julkaista sen. Mä muistan, että se niinku tyyli alkoi jonkinlaisena niinku kokeiluna vaan. I'm the solo developer behind Two Star Games, and I'm currently making Choo Choo Charles. Tää on niin fucked Tää pikkuhiljaa alkaa lopussa. Ehkä tunti jäljellä arvoa. Jesus. Apua. Et mä oikein mitään missannut. It's an open world horror game where you navigate an island in an old train, upgrade it over time, and then use it to fight an evil Se spider ihan friend named päivittelee Charles. tota, okei. Tuleeko toi niinku randomilla yhtäkkiä jostain? Meidän pitää niiden KKlle kyllä Joo. testaa tätä If sitten. you pump enough lead into his face, that'll probably encourage him to run off and find something else to eat. You have one goal above all else, and that's to summon Charles to a 1v1 and fight him to the death. To do that, you'll need to explore the open world, looting abandoned areas and completing missions for the locals to gain powerful Rupefilla on weapons meininki and päällä. scraps that you can use to upgrade your train's speed, Mikä? armor, and damage. Spider! You'll need to leave the relative Ihan safety vaan of your Josu train and venture out on foot. Ei tiedä, alkaa niin kuulumaan yhtäkkiä se musiikki ja sitten se Charles tulee, niin se on Nihongo jo sun naamas. This is where things get really dangerous, with Charles constantly roaming around looking for his next meal, and camps of shotgun-wielding cultists looking for someone to feed to him. Niin se ihan roomaa. Nyt tulee mieleen, nyt heti Jere tuli mieleen Witch Hunt. Jep, mullakin tuli Witch Hunt. Tai Skinwalker Hunt. Kauhea vainoharha päällä koko ajan tapua, milloin se tulee, mistä se tulee. Vaikka se kuuluu aika kova ääni, vittu kun se tulee. Jep. Voikohan siltä mennä piiloon, jos sä oot jossain puskassa ihan paikallaan, niin se juoksis ohi. Tää kuulostaa aivan liian kuumottavalta mulle, mä en edes halua pelata. Joku niin halpas versio Metro Exodus. No niin, sä oot Egg! After collecting 3 blue heavily gem. guarded gems from abandoned mines around the island, you'll place the gems on one of the shrines, angering Charles and drawing him to your location. Siis se vaan niinku kertoo walkthroughin meille. Oh. Sä keräät scrappeja tuolta ja päivität sillä varmasti junaa. Best be careful out there because it might be unwise to wander too far from your train.
If you do encounter Charles while you're roaming around, it doesn't matter what you do now because you have truly angered the beast, and you'll either escape with your life. Kuuleekohan se niinku tuon mettelin, että seuraako se ääntä tai tällaista? Ja tulla. Speedrun staratti löytyy jo. Oh shit! Oh my god. Toi on niin hullun näkö, kun se kipittää tolleen. If it sounds like something for you, be sure to follow and wishlist Choo Charles on Steam. I'd greatly appreciate it. Coming early 22. Puolesvälis jo. We've got a special one for you. It's very personal and near and dear to I Am 8-Bit because it's a I Am 8-Bit Presents published title. It's called Escape Academy, and think of it like Hogwarts, but for escape rooms. It's from developer Coin Crew Games, and they hail from the arcade amusement space. They've designed escape rooms in real life. Better they talk about it than me. Here they are. Hey, I'm Mike. I'm Wyatt. Hey, Mike. And I'm Michelle, the art director. Wait, am I I supposed supposed to to say say I'm the... Hey, I'm Mike. I'm Wyatt. We're the founders. And I'm Michelle, the art director. Oof. Okay. This is. I hate that. All right, once more with feeling. Funny. Hey, I'm Mike. I'm Wyatt. And I'm Michelle. And we're Coin Crew Games. When Coin Crew Games was founded, we were actually building real-world escape rooms and arcade machines, but when the pandemic hit, we needed to pivot. So we decided to take those learnings, building real-world escape rooms, and transpose them into a digital format, and thus Escape Academy was born. Kuka muistaa ne ikivanhat Newgroundsin Escape the Room-pelit? Missä sun piti päästä jostain huoneesta ulos painelemalla jotain kaikkea nappeja, löysit esineitä sun muita. An escape room adventure game Yep. that you can play either single player or co-op. You play as a student at this titular mysterious escape Tästä tulee mieleen se Escape Room Simulaattori, mikä oli ihan hyvä kanssa. of puzzle solving and train to become the ultimate escape. Oliko se missä on niinku jotain death-trappeja? A room full of gas is no Ei. place to relax. Okay. We're all fans of escape rooms, so when we couldn't find a digital, authentic escape room experience, Huttunen. we decided to make one ourselves. Ai. Okei. Walls Jolla are often Huttunen. misleading at the academy. Escape Academy isn't just a puzzle game, it's an escape room game, and it brings that play pattern home. We have a huge amount of puzzles in this game, and they never repeat. And in addition to that, you can solve every puzzle using just your mind, no dexterity required, although you may want to bring a paper and pencil. En ratta. Joo, pick up the rat. Okay. The academic theming gave us the leverage to create a wide variety of rooms that support the narrative and put players in situations they would never find themselves in real life escape rooms. When we were designing Ada the game, kohtasin it was Resi really 2. helpful to Yep. have the experience of both playing a lot of escape rooms and designing real-world escape rooms as sort of a design anchor to buoy us to. Olen 2 kertaa käynyt escape roomeissa, ne on hauskoja kyllä. On käynyt kerran. Taisi olla Titanic-teemana. Sadly, that rat will be no help in bypassing my Mulla jossain vaiheessa käytiin nyt useampikin, koska mä käynyt kai 3-4 ja that help guide you throughout the academic journey of Escape Academy. ne jäi. Building on the lessons that you get in each room and raising the stakes throughout your journey at the academy was definitely a design pillar we wanted to make sure came through in the final game. I am not feeling so well. Analysis, I have succumbed to disco fever. Escape Academy is coming to Xbox, PlayStation, and PC on July 14th and will be available day 1 on Xbox Game Pass. And you can wishlist us today on Steam. We'll see you at the academy. Thanks! Escape Academy! Right. This game's for all those fans of organization out there, all those organizers. It's from a studio called Max Inferno. Onks tää se About getting things lined up just Resi 4 inventaariosimulaattori? called a little to the left. Ei varmaan. Ei varmaan.
Okay, I will now buy your game. Paksu. Onko nää kissa-ihmisiä, mitä veikkaat? Ei. On toi kissa. Hi, I'm Annie. Hi, and I'm Lucas. And we are Max I was and under Fiona. the command of Captain We're really Macmillan. excited to share with you today a cozy puzzle game that we've been working on called A Little to the Left. Last house on the left. A Little to the Left is a game where you sort, stack, and tidy up the house. Papers, please. In each level, puzzles are hidden among regular household objects, and you solve them by arranging items in a very particular way. Itse asiassa aika kiva idea. Many of the levels have multiple solutions. It's all about observation. Oh, 1 tähti, fucking learn to play. Different structures that could be at play. The game takes inspiration from our own home and some of our own little tendencies. Tämähän on kunnon OCD-simulaattori. Joku murtautuu noiden kotiin, niin sieltä vaan alkaa tekemään näitä putsleita. Tää pistää kissa oikeaan paikkaan. Occasionally, this cat will show up on the periphery of your gameplay. And undo your tidy Oi jumalauta, menis hermosti. The game starts off pretty simple, but as you progress, the logic behind the puzzles becomes a little more... Nää tähdet on väärässä asennossa. Muuta on universumi. Jep. They're minerals, not rocks. In a little to the left. Actually, every day brings something new. With the daily tidy delivery, you get even more out of our favorite puzzles. And you earn fun badges too. Well, thanks for stopping by. We hope you enjoy A Little to the Left when it releases later this year. See you later. Bye. Liian vähän kissaa näkyy ihan paska. I've been excited about this one ever since it was announced ages ago. It's from developer Gummy Cat. It's called Bear and Breakfast. And the title says it all. You're a bear, you run in bed and breakfast in the woods, and it's really freaking fun. We're debuting a brand new animated trailer, a bunch of gameplay you've never seen, and finally... Nyt on taas nautittu jotain sieniä, kun keksitty peli-idea. Jep, Bear and Breakfast. Hei jäbät, mitä jos sä oot karhu? Gravity Falls. Yep. It's Freddy Fazbear. Yep, oh my fucking god, there's a bear in my house. Police, police. Leave this my house now. Mähän sanoin, että karhut on kusipäitä. Why did you kill the bathroom? I'm Ioana. And I'm Raresh. We're from Gummy Cat and Rares. Today, Rares. we're showing you our first game called Rares. It's a laid-back management adventure game where you build and run a B&B in the woods, but you're a bear. Look at this feller. A young, curious bear from Silver Valley who lives in a small home with his mom and 2 best friends. Get out! That's not very casual. We grew up on management sims.
Games like Theme Hospital were big inspirations for us, but we also wanted to make a game that tells a story alongside the usual management stuff. Ihan kasuaalisti, että karhu tulee sun toimistoon sisään. Mitäs vittua sä täältä? Moro. Eipä olla nähty vielä. There's old rundown buildings all over the place, and you're just the bear for the job. Kumpi osti? On. The game follows a linear story that you advance by solving quests. I love crafting stuff. Finding materials, building rooms, crafting furniture, and decorating stuff. Saksamajava tossa alhaalla. Kyllä. The actual furniture you do make. Tuo on Chad Stride, mikä tuolla karhulla on tosi hyvä. For instance, beds give comfort, showers give hygiene, that type of thing. You have to make sure that your room scores are high enough to satisfy whatever your guests are asking for. Each type of score comes with its own challenges. For example, later on you'll need to cook food for your guests through a minigame. Mä tiedän jo ihan varmasti, että jos sulla tulee niinku joltakin asiakkaalta huono arvostelu tässä, niin se sanoo, the bed was unbearable. I could barely sleep. I'll strangle you with my bare arms. Vittu miten menasi, yksi menee nukkumaan, niin tää jää vaan tuijottaa tuohon käytävälle, saatana. No nyt on spooky. Stardew Mines. We're very excited to be part of Day of the Dead Cursed. this year, and we can't wait to introduce you all to Hank and his friends when Bear and Breakfast launches later this summer. Thank you. This summer? Summer? Doink. Puuton mun. Mothris. Hey Tony. Hey Tony, mamma mia, mozzarella. Voit sä kalastaa? Please. Fish. No niin, eikö sä sano, että se pitää B&B:tä siellä, niin Bear and Breakfast? Ne. So I don't want to say a lot about this next one. It's full of secrets and puzzles and mystery that are best discovered on your own. It's a beautiful game from a studio called Shared Memory. It's a pixel art Metroidvania full of interesting creatures. It's called Animal Well. Hi, I'm Billy Basso. Today I'm going to be showing you a game that Basso. I'm working on called Animal Sukunimi Well. on Basso. Based. In Animal Well, you explore a surreal and sometimes dangerous pixel art labyrinth that is filled with secrets. As you explore, you'll encounter Se on tää orppikäytävä Resi 1. Kato, the baby. It's best to proceed with some amount of caution. Oh no! Oh, you're dead. Throughout the game, you're going to find various items that Light. will give you new abilities and help you solve puzzles. What the Jesus, mitä? Vittu kun pelaisit yöllä tätä. Return the slab. Joo, nyt on good. Every item in the game has multiple uses, but you're going to have to experiment if you want to figure Oh out my what god, they all are. they are big brain. Joo. Animal Well is a pixel art game. That's not just a pander to nostalgia. Instead, I'm viewing it as a technical opportunity. A 4K TV screen has 144 times as many pixels, but Pitäis toimia rupeaa, mä en tiedä miksi se nyt ilmoittanut. Kiitos Subista, mä just huomasin, että näkyis. Ehkä se tulee viivellä. See a lot of things like fluid sims or dynamic lighting effects that haven't really been used in a pixel art game before.
Boss fight. Ja se on merihevonen. Design Undertale merihevonen animal sanoo. layered experience. So what that means is the base Mikolla layer ainakin is tuli toi something that the supi-alertti, average niin. person can play through and enjoy to completion. But then there's a second layer, which for most games you would consider this part like 100%ing the game. There are lots of hidden items Nyt se tuli. crannies throughout the world. They're not obvious, and you might need some help to find these. Kiitos Rubi, kun oot The gift third supin layer Jannelle. has puzzles that don't really present themselves as puzzles. Hyvä siitä sen omassa They might supista ei tule go mitään, mutta Jannen gift supista tuli ilmoitus. years potentially, or they might require some community collaboration to solve. Ikuinen onkin vaan. There's a puzzle in this video that may require some collaboration to understand. Game But theory lähtee sauhumaan. some people figure it out. We'll get a free copy of the game at launch. And then while you're doing that, you can maybe wishlist it. But yeah, thank you so much. Sillä on Nintendo DS Picross taustalla, se liittyy asiaan jotenkin. Tai sit se on peitti. Jompikumpi. Nähtiin toi painajainen jo. Joo. En mä rupe niitä nollaa. Striimani harvoin muutenkin. On hyvä pitää ne vaan tossa missä noin. Next up is Naiad, a colorful exploration game where you play as a water nymph, traversing a zen and peaceful world. This game comes to us from Highward, Zen from a solo Half-Life? developer from Spain. Hi, I'm really happy to be part of the 10th anniversary of Day of the Devs at this exciting Summerfest edition. I'm Elwin from Highward, a solo Se, game okei, jos on Elwin eikä Elwin. personal games. I would like to share with you a preview of Naiad, a relaxing and colorful exploration adventure about flowing by a river. I put all my love creating every part of this game, so please enjoy. No, I will not enjoy. Ei oo äijäpeli. ei lennä veri. Kohta tulee joku ylläri, että tulee se Choo Shadows sieltä ja repii tuossa. Lähtee ihan vapaasti. Sukellussimulaattori, kun on hukkumispelko taas, kun sukeltaa pitkää tunneliin. The journey starts with the birth of a little water nymph at the spring of the river. Naya will grow up and mature, obtaining vitality from floating leaves and flowers, learning to swim like a duck, dive like a fish, dance like a frog, finding other adorable friends like butterflies, rabbits, snakes, turtles, crocodiles, and much more. Mikä? Crocodiles. What's a crocodiles? Crocodiles. Using your skills, you will immerse through a lot of beautiful places like a deep forest, a dark Water cave, and water. a joyful creek, and more. Water, symbolizing life, starts pure and fresh, and little by little, it will be fading into dark. You can sing to regenerate the nature, making sprout flowers in the path, and you must do your best, because the humans are controlling this river wall. Humans create their own fake rivers, like these noisy roads with strange smoke creatures. You are the guardian of this river, and that seems to be a difficult task, but don't be afraid, because a tiny cloud will take care of you from the sky. The beautiful hair of Naiad is like its vitality. You can make it grow up under the sun rays, change its color, even tie small flowers on it. Creating Naiad, I focused on a wholesome experience. Enjoy it at your own pace, exploring and flowing. Naiad will be available for PC and consoles by the end of this year. Thank you for watching. Krokodil. Jofa River. If you ever find yourself longing for the good old days, then why not take a trip back to the Stone Age in this cooperative life and farming simulation game from Sodaden and Cryptico.
Hunt and gather to care for your settlement, explore the ancient world around you, and best of all, become a friend to the mammoths. This is Roots of Pachá. Hi, I'm Timo, co-founder of Soraden along with my brother. Timo Hi, Dadone. I'm Karen, Darude. narrative designer. We're based in San Diego, the rest of the team in Argentina. Hello, I'm Darude Sachs. The main artist. And I'm Johnny, Joni Timo's Dadon. brother. We are the team developing Joni ja Roots of Timo Pachá, on a niiden farming nimet, sim ne on set in the veljeksiä. Stone Age where you help your clan develop the ideas that shape humanity. Oh, it started well. Igor. In a time when no seeds or anything else, we build Close it enough. from the ground up. Igor. Se on seuraavassa By takaisin. contributing and working with your clan. Igor. Starting small, you'll explore the regions of this new land, discovering plants and resources along the way. Tuossa on Noida, mikä olikaan se pelin nimi. Looks like my kind of game. Näyttäähän Stardew Many välillä. ideas you develop Niin siksi just. are cornerstones of early civilizations like farming, domesticating animals, and the creation of tools. that are now Massacring common. animals. Mitä sano? Caring for animals, varmaan kuin massacring animals. Mass. Oh fuck. Voit ratsastaa saatanalla, Kevinillä ja Ideas will alpakalla. build on one another, and after a while, you'll find your community transformed. Eli aika luoda ihan uskomattoman optimoitu Nopeat teollisuushelvetti. kuidet jostain Googlesta ja sitten... Se oli jopa kantaa nyt esineet tolleen päänpä, niinku suorilla käsillä niinku Stardewissa. Venture into the caves to meet the spiritual world, to try and explain who you are. Sitten mä voin ostaa tän, kun tää tulee Doctor Stone DLC. Aika kyhätä saakeli puhelin kivikaudella. Tää on kuin Stardew. Hakkaa tää kiviä päästä eteenpäin pidemmälle. Sinne sä pystyt muuttumaan pöllöksi, mutta... This game wins! The Poistan game's mun Stone Age Stardew setting was Staven. inspired by the book The Clan of the Cave Bear. Joo, Genshin puzzle. Roots of Pachá is set in simpler times, but A link to society the is still past. complex. For example, finding something to eat went from satisfying a basic need to making a dish and creating a reason to gather. Potato shell. As you I discover love ways to potato make life salad. easier, you'll find time to experience all the fun Pachás world has to offer. Kuitar herra. Hyvä poika, kasva isoksi, niin voidaan You'll get to syödä know your sut sit. clan, Niin. meet others living around you, and maybe even find that special someone. No se oltaisikin voi mennä naimisiin niinku Stardewissa. Of course. Our love of farming sims started with the first Harvest Moons, and Stardew Valley took it to the next level. No niin. Tän on se With vielä Pachá, sanoa. we want to make our own unique contribution to the genre. We're working on this project with all of our hearts. We're super excited for you to play the final version. In the meantime, we have a brand new demo that just Purkillinen herneitä, missä on pilvi. Thanks for having us. Muchas gracias. The Roots of Gotcha. Demo. I love. Oh. And now I am very pleased to present a world premiere from our friends at Us2 Games, the folks who brought you Monument Valley, Alba, and a bunch of other really, really cool games. Näkyisikö tässä sitä vitun Stardewn tekijältä siitä uudesta sit Chocolate Mastermind? Vittu onko? Mä kävin tänään aikaisemmin jo kattoo sen, niin ei ollut mitään uutta ainakaan siellä sen nettisivuilla siitä. At Us2 Games, we really try and take what's meaningful and great about games and deliver that to everybody. So with Monument Valley, we make people care about Äsken Amanda White, tää on Danny Gray. And with Alba Wildlife Adventure, we took open world games joku Joshua and Black packaged that into seuraava. a kind of theme about saving an island that more people are going to want to engage with than just the hardcore. And Eikö with täällä this ollut game, joku what we really Alba want vai to do is mikä? take these genres that we really love, like roguelike games and turn-based tactics, add a little bit of sports game in there as well, and themes about dreams and conflicting fears, and really package that together into something that feels really unique. In the game, you play the role of Desta. He's a young person in their early 20s who's coming home for the first time, having not left home in the very best way. Their relationship with their mother and their family and their friends. There's a few of them that were a little bit broken. And they were broken because they didn't really have the words to say. And their father, who used to be a big part of their life, unfortunately passes away. And
they don't have those tools and Oh, that the person father to lean on dies. to bridge that gap. So they managed to go home and find this old ball they used to play with their dad. And when they try and fall asleep with it, they find themselves in a world between worlds, neither asleep nor awake. And when they're in this, they can explore these moments, these memories, and solve these creative problems through a ball game. And when they do that, they find the right words to say to confront these people. The people we're going to be meeting in Desta's dreams are people who were significant to Desta before they left town a couple of years back. And there are lots of people they don't know quite as well, too, and some people who have been shaped by Desta's impression of them in their dreams. But they've all had a profound impact on Desta's life. These characters are really interesting because all of them are interwoven as part of Desta's story, but also with each other. They don't just appear as abstractions, but they really feel like a part of the makeup of Desta's background. One way or another, the people that Desta meets throughout the game helped Desta become who they are today. And they've taught Desta a number of different things, like standing up for themselves, taking risks, expressing themselves, and more. Nihilistic There are a few different with a themes wicked in the sense story, of humor. but I would say that certainly loss is a big part of it. Finding yourself, courage and perseverance, and reawakening. No pun intended. It feels like we've been able to put a lot of ourselves into Desta. The same is true for pretty much all of our games, but Desta in particular is very personal to a lot of the members of the team. I'm sure we can all relate to some of the themes of maybe having ghosts and not being sure how you could like get back in touch with them. Dragon Ball hahmot tuolla vaan Dwelling over how you might have said something in a conversation and like having that play over and over in your mind, which is like one of the core themes of the game. It's definitely got siinä oli vaan Stranger Things vittu poppi vittu kanssa it's been designed from the ground up to be a multi-platform title. We're really looking forward to telling you more about Desta, the memories between in the coming weeks. Dream Elements. Katsotaan, se antaa randomilla, se meni botille toi gift-sopi. Kiitos, Ruben. This next game is called Shim. It's a shadow platformer. You're a little blobby character platforming around inside shadows. Se oli se toinen, se oli hirveän kertaa 2 ollut aikaisemminkin näköjään. I hope you like it. Hi, I'm Ewout and I'm the developer of Shim. Mikä vittu ton nimi? Slickerman. Slickerman. Samat tarkoituksella, okei. We are a team of 2, plus the talented people at Moonseller, who do audio. Toi oikeanpuolinen tyyppi näyttää jotain feilannelta kloonilta tälle vasemmalla. On taas biisi. Shim is a game where you move around in shadows. Mä oon muuten nähnyt. Ei kun Johanne tulee subea. Jeesus Kristus. Kiitos Rupe. As a whole, Shim is made to be approachable for a variety of players. Tuli quiz subea. Kiitos. Jumping around in shadows, always missing the free subs. Each shadow has their own Shim. Shim. The player plays around as a Shim of a human. However, this Shim is separated from that person, and it's up to you to find your way back. Ja kun mulla on siellä emote-slotteja varmaan joku vittu 5, mitä laittaa vielä, niin tossa ehkä laittaa enemmän emoteja. Ja nyt varmaan ehkä enemmän moteja kans striimallakin, kun täällä saattaa muuten menee vähän subit hukkaan, jos se striimaa. Shim takes big inspiration from the feeling of playing as a child. Playing imaginary games with made-up rules. Move around in shadows and jump to the next shadow. Yes. Tosi hauska idea itse asiassa. Muistan, että jossain vaiheessa oli sellainen saman tyylin. Olit se menit jossain liikennemerkeistä jotain, vai onko se just tämä pelistä? Mä en muista. Itse mä muistan tuon, mitä Jere sä just sanoit. Mutta oliko se että se oli väreihin perustuva juttu? Mä en muista. Check it out and follow us at schimgame.com. Schim. Shim, Hi everyone, and thank you Dev for having us this No, year. I'm the manager of Asobu, a community hub for indie game creators in Tokyo. We have a space where people can come to work and meet other people, do small gatherings. Minä laitoin silloin Persona 5 aikaa Rupe sun kanssa GIF-supeesilla. Publishers, helping them on marketing. Ei varmaan mua näytä siinä. They don't speak English, helping them to apply to overseas events like this one.
And we're also doing a lot of online contents and streams, like our big Asobu Indie Showcase, which will be aired this summer in English and Japanese, or a monthly stream. Milloin muuten näkyy uudestaan siitä vitun ihmeen The Fucking Ihme Game, se korealainen sekopääpeli, mikä on vitun täynnä värejä ja sitten siinä pystyt niinku liitämään ja se, muistatteko te mistä puhuu? Mä en muista sen nimeä. Joo, se oli se vähän niinku Pokemon. Joo, siinä oli sellaista ihme K-popia soijaa. Joo. En mäkään muista sen nimeä. Torigate. Fox and Frog Travelers, The Demon of Arashino Island, is a 3D action adventure game with a Japanese-inspired atmosphere. You will play as Fox, her girl who finds herself on Arashino Island and starts traveling with Frog. Man, I love frogs. Torii gates, fusto lantern and neon gives light and color to the island. But Mikä vitun something is Slider lurking in the motherfucker shadows, se tuli? Oh fuck. even closer. Slaidas vaan teeposes sen peräs. Oh fuck. What the hell is this? Aha. Onko? Fox and Frog Travelers is developed by Rias, an illustrator and concept artist that came up with the idea for it, based on one of his illustrations. Yes, I know some of these characters. Sammakova kellu. Jesus, mitä? Olin just sanomassa, että tämä peli näyttää siltä, että tämä voi olla niinku unintentionally scary, mutta toi näytti olevan ihan intentionally. Petsrock-peli. Welcome home. Tämäkin näyttää kauhupeli tosta syystä. Niin kohta menee joku asia vihkoon ja nopeasti. First game of the young solo developer Yo Fuji, Goodbye World is a narrative game about two young indie game creators, the shy Kani and the extrovert Kumade. Wow. Mixing influences from comics like Ghost World and games like The Beginner's Guide or Mother 3, Goodbye World is a tale about the passion and struggles that comes with game creation. Kirby. Through 13 chapters of the story, rendered in beautiful pixel art in a resolution close to the Super NES and Game Boy Advance. Goodbye World is due out on Steam later this year. If you like those games, don't hesitate to wishlist and to follow the devs on Twitter. And if you are interested by Japanese indie scene or indie games, you can follow us on Twitter, on Discord, chat with us, and watch our indie game showcase, which is coming this summer. And thank you again for watching, and Day of the Devs for having us. The process of moving to a new city can be daunting. Our next game, Birth, from solo developer Madison Carr, who hails from Chicago, explores the idea of quelling loneliness through this puzzle adventure. Hi, my name is Madison, and I am making a game called Birth. No, don't put the rat in the jar, no, no. Miksi niillä on reikä päässä? Oh my god. Accidental spook game again. Näyttää just sellaiselta, niin että millions fail this puzzle, can you solve it? Peliltä. In order to quell your loneliness, you decide to create a creature, a friend, a partner for yourself by collecting spare bones and organs that you find. Tosi unsettling. I will create a creature. Kuulostaa ihan You will psykopaattiselta. explore libraries and post offices and museums Joo, and okei, cafes just. and apartments that don't belong to you. Tästä tuli meille joku semmonen point and click horrorsarja, mitä Markiplier pelasi niinku tosi monta vuotta sitten. Vielä tulee yksi super. Artstylista se, mitä sä pelasit itse. Siinä Fran Bones. Niin.
En sanoisi ihan sitä, mutta Aha, tuli mulle vähän mieleen se, mutta se, mä en yhtään muista, mikä se Markiplier-pelaava peli on. Ronikin sai suvi sieltä. Kiitos. Kato, kiitos. Within his personal belongings, there are Jeesus. puzzles. Some are physics-based, Kiitos. some are Oh my god. pattern-based, some are abstract. There are no instructions, and you are rarely doing the same thing twice. Good. Why, that's very good. Se artsaali on siis ihan Alongside hieno, main mutta on game, creepy there as are fuck. optional hidden tokens that you can find to unlock secret buildings and treasures. Birth comes out this August. I made this game with my whole heart, and I hope that you like it. Spider! You have to catch all the spiders. Oh. Sä tiedät milloin kahvi on vanhaa, kun se alkaa kasvaa kasveja. You play as the ghost of a person who's recently died and is embarking on the journey of accepting their own death. The mechanics underscore the message that there's always Murder, Ghost you Detective make vai it mikä se stuck, oli? you can always stop, reevaluate, and keep moving. It's all just Oi, part of the puzzle. Hi, I'm Florian, co-author of the upcoming narrative puzzle game, How to Say Goodbye. Mä oon Florian Vietnam. Not just a face. Se on kyllä totta, että niinku näissä indie-peleissä sä löydät eniten niinku mielenkiintoisia artstyleja. Sellaisia, mitä ei ikin maailmassa In niinku, How to Say niinku Goodbye, you AAA-peleistä help a group näy. of quirky ghosts overcome various Quirky obstacles ghosts. and conundrums They're by quirky and funny. reorganizing the level as you like. Miten sus door? Siinä on jo sus door. Aha. Moving one tile will also push the surrounding tiles. Kuulostaa vaikka Undertale tää biisi. The puzzle elements are only moved around, but never removed. So, just like a Rubik's Cube, the puzzles never end up in a state where you can't solve them. Follow various characters looking to discover why they are still here and how to move on while trying to escape the grasp of an evil wizard who doesn't know how to let go. How to Say Goodbye tells a story of loss and grief, but we intend the experience to be as gentle, kind, and positive as possible. Ole fontille. If this sounds like something that you would be interested in, please wish. Eikö niin, se katsot tällaisen mustaan aukon kohdalla se teksti, niin se morfaantui. Joo. No niin. Spooky. Spooky. Tää vaan syö ite koko kakun. Hi. Well, wasn't that a great show and a great cake, and it's all gone, and so now we have to say goodbye. I hope you liked that. I hope you liked all the games. Thank you to all the developers for making such fantastic games and for bringing them here for everyone to enjoy. Special thanks to all of our generous sponsors. You've always been there for us, and we could not do this without you.
PlayStation, Idea Xbox, Nintendo, Steam, Epic Games Store. Y'all are awesome. Thank you. Extra special thanks to Dose One, the Magic Man, for supplying all the beats and sound effects and tunes you hear in every summer Game Fest edition of Day of the Devs. We couldn't have done any of this without you, or at least it'd be really quiet and kind of suck. We're not done with the Day of the Devs 10th anniversary just yet. If you go to dayofthedevs.com and sign up for our newsletter, you will be amongst the first to hear about all the excitement that's to come this year. Other than that, thank you so much to everybody who watched, and we'll see you next year. Bye! Ja oliko se nyt siinä vai jatkuuko se nyt vielä? We'll see you next time. Kyllä sen pitäisi. You thought it was over, but it is actually not. Day of the Devs continues with a special after-party performance by the one and only Peter Berkman of Anamanaguchi fame. He's debuting new music from a game you've probably never heard of. It's called Little Nemo and the Guardians of Slumberland. And the reason you haven't heard of it is because it's debuting on Kickstarter at this very freaking moment. Enjoy. See you later. Thanks for tuning in to Day of the Devs Summer Game Fest Edition. Bye. Right. All right. No niitä höppöhemiksi tästä. Aika yksitoikkoinen biisi. Viral, yes, just. All creature is dead. Whoa. Jesus. Beat's going hard. Dropped the beat. Tämä pitkällä niinku kuitenkin tehnyt vaikka just Kickstarterista vasta launch. Ehkä se vaan lisää extra shittiä sitten. Niin, ainakin niillä on jotain mitä näyttää, se ei ole vaan idea. Jätkä, myös tämmönen idea. Oletteko sitä aloittamassa? Ei. Se on just hyvä, kun Aidapsi teki sitä Kickstarter-crappia tässä vaiheessa, niin se oli niin täynnä sellaisia, että hei, mulla on tämmönen idea, I'm the ideas guy, antakaa rahaa, niin tää peli tehdään. Mutta niillä ei niinku mitään, niillä ei oo mitään. Näyttää Sonic niiltä platformilta toi mappi, jolla nyt on. No, tulee vaan sitä niin Smiling Friendsista Simon S. Salti tuolta. Man, what a banger. Tuli vaan mieleen, että toi laivajuttu, kun siinä ei ollut ketään muita ihmisiä, niin ne on tullut siinä, että hei, no niin ihmiset pois kannelta, että täältä tulee artisti vetämään vähän musiikkivideoa. Sitten kaikki on sellainen, että okei, mitähän se soittaa? Brighton Palace. Barrackman. Peter. Hey, Peter. Linnanmäki. Skippas heti ekan PC. Speedrun. Näyttää Sonic Ringiltäkin löytyy tossa. Basically Sonic. Sosik. Sigma Grind sitten on Talk to Woman.
Don't need woman, don't talk to woman. Tosi niistä just, basically Sonic. Kill every creature you see. Sigma male grindset. Mutta ne karkeeksi syö. Eat every animal you see. Mikä droppi? Se on niinku Castlevania. Se näyttää jotenkin, että toi hahmo olisi vähän liian iso tuohon ruudulle. Jotenkin se näyttää, että se on tosi iso. Jep. Onko tää niinku se pelin main theme vai? Ei oo muuta musiikkia pelissä. Kickstarterissa on takaa tonni, niin sitten tehdään toinen biisi. Anna tonni. Wake up! Wake up! Wake up! Pitääkö sä tunneita pelaa sitä ite, kun se pelaa vai miksi näitä? Joo, ei sä et saa niinku pelata tätä, jos et sä osaa soittaa blim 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 blim. Tekee tästä vaan kyvynnekoverin. Onko tätä nyt vikat 8 minuuttia? Joo, hei, vasta mennyt 1/3, hei. Yes. Fuck. Fuck. Mä tykkään tosta ideasta, niinku, että sä aloittaa aina sitten, että sä tipuit sängystä. Niinku. Joo, se on ihan hauska tapa tehdä se. Joo. Mut se on super epärealistista, koska sä putoat sängystä, niin et sä vaan nukaha heti uudestaan. Ellei ole oikeesti niin hyvä tunneala. Tää henkilön nimi on Melatonin. Melatoni, se olisi se. Okei, me nähtiin jo. Nalle puhissa pöllö. Jep, oh my god, mitä? Slip. Oh! No, me nähtiin periaatteessa koko peli jo, ne ei totta Stray. Anime. Voisit tsekkaa varmaan Gitterin, mutta se kertoo noin. Jaha, Niilo ostan uuden älykello. Totta kai. Näköiköhän nyt vuorovedet, kun aikaisemmin ei nähnyt. Alright. Jos nyt siinä. Wait, there's more. Vielä on 5 minuuttia aikaa. Opiumit. Vielä 5 minuuttia. Bängerit nyt. Se ei oo Gianni. Se on Steven Blum. Siinä anime-pelissä. Joo. Ja nähtävästi ne kertokin sen, koska Gianni on täällä vaan niinku, että ei se en oo minä, se on Steven Blum, älkää sanoko. Okei, hei, Gianni sanoo, alright fine, I am Steven Blum. Gianni Matra Grano is a character I made up. I wanted to pretend to be some flailing wannabe VA in his 20s with a penchant for voicing in games he sucks at. Anonymous and confidential emotional support hotline.
And it's created specifically for the gaming community. I am Because we're Steven gamers Blum. and creators. Katsotaan and we wanna Darraa help aivoten. each other. Ilmeen kato tätä ja sitten uudestaan. Ja ilmeen kun aamulla katon mihin tililtä on hävinnyt Well, rahat. you text us and we listen. Our hotline is 100% anonymous. We can talk about anything you need to and only what you want to. The Games and Online Harassment Hotline is an inclusive resource for anyone, no matter how you identify. If you feel that you need emotional Steven Blum on support, Mary you can start Elizabeth right now by McGlinnan texting mies. support to 23368, and our qualified responders will be there to listen to you. USA free of only. charge. Reach out, get help, and let's make this community a Jos better Steven place Blum on to work Sub-Zeron and ääni play. Mortal Kombatissa. Nice. Alright. Cool, we made Mutta it. oliko tämän jälkeen nyt vielä joku ihme at Xbox, vai onko se Xboxin joku toinen päivä? No sunnuntaina Xbox. Jep. Se Devolveri huume show Ai tulos niin, vielä. se. Ei kun niin tuleeko se tässä perään? Se taisi olla se, joo. No perkele. Hotline Miami 3, please. Tuleeko se tässä vai tuleeko se Devolverin kanavalla? Ei mitään haju. Kuinka paljon tulee ällää chatti? Give me back my time. No Devolver. Devolver is in 1 hour. Oh my god. Okay. Oh my god. And okay. Fuck that shit. Ehkä se vois katsoa, että varmaan sitä striimaa. Niin. Joo. No, mä tulin striimistä tältä erää tähän näin. Hei, kiitos kun tulitte katsomaan. Kiitos Ruupelle Giftsubesta. Joo, Kiitos, Ruupe vetäis aika hyvät. Kiitos Mikolle kanssa siitä sen resupista ja huhu. Joo, tai siis niinku, ei ne rahat just mennyt, mutta mulla oli vaan taas jäänyt ilmoittamatta. Niin, joo. Mut joo, pitää keksiä lisää emoita. Ehkä mä striimaankin tässä useamman. Tää on nyt toka striimi tänä vuonna ja viimeisen joisen vitun. Hei, se on se kuin Mikko striima. No ei, on Mikko striimaa mun mielestä enemmän tänä vuonna. Ja pitää katsoa mitä striimaa. Joo, keksitään. Mä striimaan varmaan sen Xboxin sitten sunnuntaina. Riippuu, no eipä sille väliin monen aika se tulee, mutta kuitenkin. Sit kun se on. Ja sit se maanantaina on se Capcomin juttu ja kyllä, eiköhän näitä tästä tuu. Koska Kalja 3 synttäristriimin jatko, ja nyt on vuosi mennyt siitä viimeistä striimistä. Katsottiin se Half-Life 1. Niin, totta. Se kyllä pitäisi koettaa funtsia. Tää alkaa vaan olemaan niinku enemmän pakattu nyt, että ainakin nämä mun lomat jo. Niin. No, jes. Näkyy taas. Jep. Hei hei. Moi moi.